No nii, tere tulemast taas kord kuulama järjekordset episoodi Kris Kala podcastist. Mina olen loomulikult Kris ja ma tervitan sind uude episoodi. Ma nüüd ei mäleta täpselt, millal viimati episood meil ilmus, suht alles hiljuti tegelikult, et ma olen nüüd siin praegu tihedamalt jälle salvestama hakanud või noh, natukene tihedamalt kui vahepeal oli 3 kuud pausi, 0 episoodi vähemalt siit alt, aga Cleansify podcasti alt tuli küll episoode, mida kuulata ja vaadata, nii et minge kindlasti kuulake ka sealt, seal on võib-olla rohkem natukene selliseid teaduspõhisemaid ja akadeemilisema tausta või suunitluse või signatuuriga saateid, aga kindlasti on ikka põnevad ja panevad mõtlema. Küll aga väga üldiselt on need seal kallutatud siis nii-öelda tervisesuunitluse peale. Ja tegelikult ka tänane saade saab olema jälle tervis ümber, see on hästi huvitav, minu jaoks huvitav, ma loodan, et kuulaja, kes meid täna siin kuulab, või kes on mind varasemalt harjunud kuulema, et ei ole tekinud seda tunnet, et appi jälle räägime mingist toitumisest. Sest millegi pärast viimased saated, ma arvan, et 5 saatest 4 on kõik toitumisest. Ja ma ei ole valinud neid teadlikult, nad lihtsalt on tunnud ja mina valin oma saate külalisi puhtalt selle järgi, mille vastu mul endal huvi on. Ja kuna ma ise olen toitumise osas väga, mitte otsalt veel spetsialist, aga suur fanatt, paperi mul ei ole, võib-olla teen, aga võib-olla ei tee ka, aga ma olen väga haritud selles vallas, kõvasti me minna teed, aga mul väga pakub see huvi ja sellepärast on siis kutsutud külalised ka, kes minuga nende teemadel lihtsalt räägivad. Ja eile oli meil, täna meil siis mitmes, täna meil 10. veebruar, just, eile oli 9. kui me seda salvestame siin. Sina hea kuulaja kuuled seda ilmselt natukene hiljem kui 10. või 11. või 9. aga meil oli eile 9. veebruaril käisime Cleansify tiimiga siis Buduaari sõbrapäeva aasta üritusel, kus ma sain siis ka suu valgeks nii-öelda esimest korda siis Cleansify'd esineda avalikult, rääkisin mikrobiomist ja võtsin kõrval endale Helina Kalda, kes võib-olla jõuab mingi hetk ka siia Kris Kala podcasti, aga teda võimalik kuulata Cleansify podcastis, kes on tegelikult füsioterapeut ja tegelen neuroloogiga, et rääkisime siis mikrobiomist ja selle seosest meie tervise ja ütleme siis aju mõtete ja tunnete osas, et see on juba loodetavasti Cleansify Eesti alt nähtav videona, see esitlus kestab 18 minutit, et kui tahab minna kuula, väga hariv, väga kompaktne ja väga tore, et Buduaar meile võimalus pakkus. Aga me lähme kohe saate juurde ka, täna mul külas, ma nüüd ei tea, kuidas siin kutsuda, kas Mia või Maria või Mia Maria või kuidas ma kutsun sind? Absoluutselt kõik variantid okay. Sobivad mulle. Ma lähen Mia poole, ma tahtsin nüüd ütte nimeks panna Mia kunagi, nii et lähme siis Mia poole. Enne kui me sinuga hakkame rääkima nendest teemadest, milleks meil täna on siis intuitiivne toitumine, söömishäired, kirg ja selle jätkusuutlikusest siis ma saan aru, et toidu vastu või üleüldse, kumb? Mõlemat? Mõlemat. Ja toidufotograafiast räägime ja samuti emotsionaalsest söömisest ja muus sarnasest, mis tahab esile tulla spontaanselt. Ma usun, et need on teemad, millega inimesed ikkagi on aega kokku puutunud ja võib-olla puutuvad kokku ka tänasel päeval, igapäevaselt ilma endale tegelikult seda teadustamata. Sest mulle tundub, et seal on palju varjatud tahke ja pooli. Ja kui siin hea vaataja huvitab, miks ma vehin selle kui keerajaga, siis sellepärast, et see pult, millega ma kaamera pilte pean vahetama. Tšau sulle sinna nüüd. Et mul lihtsalt nii kaugel praegu, et ma siin stuudios ei ole suutnud veel leida lahendust, kuidas seda siia nüüd lähemale saada uuesti. Et me muutsime natuke enda seda olemus siin. Ja sellest tulenevalt siis nüüd ma kasutan täna seda käepikendust, et ma ei peaks väga upakil olema siin üle laua. Väike reklaam ka, enne kui lähme edasi, on siin taustal see, mis paistab, see must. See näeb minu kaamerast väga asjada. See must käsid või asisel. Kellegi on huvi siis Eliise Kruusve, mul elukaaslane, tegeleb nendega, et tema loob siis neid seinakaunistusi ja siin üks on rippumas, nii et kui on huvi katsikukingitusi või seinakaunistusi erinevates vormides, erinevate kujudega, erinevas suuruses, erinevas värvides, siis ole hea võtta ühendust. Teeme sulle unikaalse seinakaunistuse. Nii, üldpilt tagasi ja lähme siis selle juurde, et me sinuga rääkisime sellest, et sul on väike närvipinge praegu peal. Võib-olla hakkab üle minema ja see on okei. Ja me Miiaga otsame siis saate alguses vestlema sel teemal, et kuidas seda maha võtta. Mul on suurepärane oskus seda maha võtta. Ma olen ikkagi väga šarmikas ja väga humoorikas mees. Et aga ei, tegelikult on oskus mul see maha võtta, luua see ruum sulle, aga ma räägin sulle, ma hakkasin tegelikult rääkimist ja kogemus sulle. Ja ma räägin ka kuulajatele, et ma olen võib-olla korrasest maininud siin saates kunagi väga põgusel, kui see juhtus nüüd, ma arvan, üks poolis aastat tagasi kindlasti. Et oli üks külaline, kes ka siis enne saadet, kui teemase kokku leppisime, oli hästi selline, jättis endast väga enesekindla mulje. Ja see on okei.
ja mul nagu vaatasin , et okei , et hea küll , salvestame , teda soovitati mulle mõne inimese poolt , et kutsu see kutt , et ta on ülikihvt . Ja siis sattusime ühe sünnipäeva kokku ja vestlesime temaga ja vaatasin tõesti , et tal on nagu palju infot , mida jagada ja okei , sihuke , tundub sihuke filosofeeriv inimene , et teeme ühe ägeda saate lihtsalt . Ja siis saade tuli peale ja temaga salvestama hakkasime , siis juhtus selline asi , et inimene oli niivõrd pinges . Esiteks oli ta konspekt kaasas , mis on okei okay. . See on väga okei okay, , kui mõni seda eelistab . ka minul on tegelikult ju spikker laual küsimustega , et mul ei läheks meelest ära meie põhikondikava , mille sisse põimin siis tegelikult spontaanseid küsimusi . aga tal oli spikker ees ja ta siis nagu hullult , kui tuli küsimus , siis ma nägin , et ta tegelikult ei kuulnud mu küsimust , vaid ta oli omadega täiesti ülemõtlevas faasis . ta tohutult hakkas higistama . noh , tilkus , reaalselt tilkus siit niimoodi . see kõlab naljakalt ja natuke humoorikalt , aga samal ajal nii kahju oli vaadata . aga ta tõesti , ta niimoodi narveeris ja ma ei saanud ta mitte kuidagi seda närvilisuse või narveerimise fooni või ärevuse fooni maha võtta . ja lõppes sellega , et igat küsimust pidin mitu korda uuesti ütlema talle , siis ta küsimuse vahele ütles , et oota , ma pean korra vaatama neid asju , sest meil tol hetkel videopilti ei olnud , onju , siis ma tegin pausi , ootasin , et ta otsiks oma konspektisse see koha välja , kus ta vastata tahab , siis ta luges natukene , siis ta hakkas vastama ja see oli nagu nullautentne . ja mina seisan oma saadetega selle eest , et asjavestlus oleks ikka võimalik autentne , kui on teinekord vaja kuskilt midagi maha lugeda või endale meelde tuletada , see on okei okay. , aga kui see on terve saate vältel , siis tegelikult puudub lõpuks see lehedus . ja see nagu tugevalt mõjutas ja ma tundsin ka , et see saade ei olnud üldse hea . noh , ma oleks võinud üles panna , tegelikult tahtsingi üles panna , ikkagi sellisena oli , sest infot seal ikkagi midagi jagati , midagi me rääkisime , kuulaja kindlasti oleks saanud mõningaid mõtteid endale võtta sealt , aga ta ise kirjutas mulle pärast salvestust , et tead , ärme avalikusta seda , teeme uuesti . ja ma ütlesin , et ei tee uuesti . sest et ma ei ole ka seda usku , et saate uuesti teha , sest et see ei tule mitte kunagi enam sama hea , kui tuleb siis , kui sa hakkad uuesti või noh , kui teed esimest korda , ma kujutan ette , et toiduga on kindlasti sama toiduretseptidega , võib-olla sama toidufotograafia osas pildistamisega , ma arvan , ükskõik missugust loomingut sa teed , kui sa teed ühte asja copy paste nagu dubleerid seda tegevust , siis see esimene ikkagi , isegi kui ta läks tuksi , on üldiselt alati parem kui see , mis on sul juba see noh , nii-öelda jätk või siis selle koopia . ja siis see ei ilmunudki , see saade , see on üks ainuke saade minu kogu selle , ütleme 300 episoodi , pluss 300 episoodi vältel , mida ma üldse olen salvestanud erinevate podcast'ide puhul , on ainuke episood , mis on jäänud ilmumata sellisel viisil . ühe korra olen salvestanud uuesti , sest et ma ise kustutasin külalise saate ära kogemata . ja ma ei tea , kuidas , lihtsalt kustutasin kogemata ära , pärast hakkasin saadet üles panema , vaatan , et oota , aga kus see nagu on . siis ma sain aru , et ups , ma kustutasin ära ja siis me tegime uuesti , sest ma tahtsin uuesti teha ja see tuli sama hea mm-hmm. . peaaegu sama hea , nagu ikkagi väga hea , aga mitte päris , aga nii hea , ma ikkagi olin väga rahul . nii et neid apsakaid juhtub ja see närvilisus teinekord esinemise korral või üldse mingisuguse etteaste korral , see lööb sisse , see ei pruugi üldse olla . mulle meeldib , kuidas eile , toon ühe näite ka sulle veel , Miia , siis ma annan sulle ka sõna , et sorry , sa pead nii tasane siin ootama niimoodi pagusi . et eile olime seal , ootasime enda esinemist , siis meil oli pool tundi aega onju juba , see rahvas on kõik saalis , kõik on välja müüdud , eks ole , sul on seal mingid tuntud näod onju . noh , Marju Karin oli seal , kes meil on siin saates käinud , Laura Valk oli meil seal , kes tuleb mulle kohe saatesse , Anu Saagim ja kõik muud asjad onju , kõik jutud kohal . Buduaaripidu onju , ilge kihvt ja siis sa tunned , kuidas nagu , et sa tead , lähed esimesele lavale , siis ma ise palusin , ma tahtsin ära esineda 15 minutiga ja minna koju . teised jäid sinna pidu panema , siis mind lihtsalt ei huvita ja ma tahtsin minna koju oma naise ja lapse juurde . ja siis sa tunned , kuidas nagu see närv natuke kasvab , iga minutiga läheneb sellele sinu ajale , sa tunned , kuidas sul tekib see tohutu ärevus . ja siis mul Helina Kalda ütles seal kõrval , et oota , aga nii oluline on nagu aru saada , kuidas sa ennast nagu neuroloogiliselt või siis mõistuse mõttes sõnadega mõjutad . ta ütleb , et see on ärevus , et see on elevus . ja seal on hoopis teine signaator taga , hoopis teine foon on taga , kas ta on elevus , õhin , põnevus , et kuidas läheb , läheb nagunii hästi , aga kuidas läheb ? noh , kuidas ma nagu perform'in , nagunii läheb hästi , aga kuidas välja kukub kõik ? või on see , mul on ärevus ja mul tekib paanika , mul tekib hirm , mul tekib tardumine , tekib kramp , tekib mis iganes veel . ja siis õnneks mul on see , ma ei tea , kas see on fenomen või on see õpitud ja see on kaasa sündinud , aga nii kui ma suu lahti teen , siis läheb see üle . sinnamaani on süda paha vahepeal . ja siis , kui suu lahti teed , siis on nagu läinud see asi , et ja see nagu aitas eile väga palju seda perspektiivi muuta , nii et ma tahaks ka sulle öelda alustuseks kohe siin niimoodi avalikult kõigi nähes , et võtta see foon maha , et no pressure . siit on need numbrid , palju neid kuulatakse , palju ei kuulata , pole vahet . Be yourself ja usalda seda , mis tulema peab . just . ja aitäh sulle selle innustuse eest . see elevus , muuda ärevus elevuseks , on miski , mida ma ise ka püüan rakendada .
täiesti teadlikult mõtlen sellele , mõtlesin ka täna hommikul . aga mõnikord on asjadega nii , et see fake it till you make it on ikkagi ainult sõnade tasandil . Et see ei jõua päris sinuni , et sa võid seda endale öelda , sa võid seda muudkui korrutada ja mõelda , et ühel hetkel sa hakkad seda ka uskuma . aga ikkagi , kui see ei ole nagu sutsu lähemale . jaa , et kui see ei ole täiesti ühenduses sinu kõige tõelisemate mõtetega , siis mina tunnen , et see jääb kaugeks ja mind kohati toetab rohkem see , kui ma ütlengi endale täiesti ausalt , et tead mis , Miia , sa kardadki , sa kardad selle ja selle pärast , sul on olnud selline kogemus , aga see tegelikult ei nagu rakendu tulevikku , sa ei tea seda . et hetkel nagu sul ei ole põhjust , sellepärast et sa ei tea , kuidas läheb , et kõik , millest su hirmud kõnelevad , on mineviku kogemus . ja kui ma jään hästi ausaks , ka siis , kui ma ütlengi endale , et okei , aga päris aus on see , et see ei ole tegelikult elevus , see on hirm , siis mina ise tunnen , et mul on sellest rohkem tuge . sest et see on sihuke noh , kõige tõelisem peegel ja see rakendub tegelikult igale poole , et ka toitumise teemadesse , et kui mõni inimene ütleb , et tal on nii raske , ma ei tea , kaalu langetada või harjumusi muuta või mis iganes , et siis ma kuidagi tunnen , et väga toetav ei ole siis nagu rääkida sellest , et aga muuda see nagu sõnastuses ringi , et et jah , mõnikord on ka sellised tehnikad , sest mõnele nad väga sobivad , aga mõnikord toimib ka see , et tead , sul on õigus , see ongi raske , aga see on vajalik . et lihtsalt selline hästi aus peegel alati . sul on , enne kui läheme teemade juurde , sul on täna esimene üldse sihuke ütleme siis , ma ei tea , avalik esinemine on vale öelda , aga esimene podcast'is ülesastumine , üldse mikrofoni rääkimine . täpselt nii . kuidas nii , miks see esimene on ja miks otsustasid mulle jah öelda , mis tuli pärast ? tegelikult see mikrofoni rääkimine ei ole esimene , sest et ma käisin ka Elis Nikolai poolt korraldatud tervisepäeval rääkimas . ma ise tundsin , et läks täiega pekki aga siis teine ütleme niimoodi , kõrvaklapid on kindlasti esimene kogemus . ja videopilt ka . jaa , videopilt ka . ei , tegelikult videopilt oli seal tervisepäeval okay, ka , aga miks ma ütlesin jah ? ma ütlesin jah kiiremini , kui ma üldse oleksin jõudnud hakata üle mõtlema , sest et ma tean , et minu puhul mõnikord nii toimib . et ma olengi natuke liiga suur ülemõtleja ja vahel ma tunnen seda , et kui ma tahan mingit väljakutset vastu võtta , sest et ma olen kasvujanus ja kogemuste janus , siis mul ongi mõistlikum öelda kiiresti jah ära , enne kui see ülemütlemine nagu kohale jõuab , sest et siis ma hakkan iseendaga nagu manipuleerima tegelikult ja siis tulebki mingi mineviku kogemused , mingid hirmud , noh , tõesti sellised ebaratsionaalsed teemad , mis lihtsalt tõmbavad tegelikult minult nagu selle kogemise võimaluse ära . et see on sihuke hästi suur töö iseendaga ja ma olen täiesti protsessis sellega . aga jah , mõnikord lihtsalt on nagu parem öelda õhinapõhiselt . ja siis , kui sa tegid selle ettepaneku , siis mulle tunduski , et oo , mul ei ole seda kogemust , ma tahaksin seda kogemust . nii et ma ütlen jah ära ja siis kaks päeva hiljem ma mõtlesin , et oh god . ma mõtlesin , et sul on meil tuleb audiovisuaalne sisu . ja vastus oli appi . ja kusjuures see oligi vist kõik , mis ma sulle kirjutasin , et meilis oli lihtsalt suurte tähtedega appi . väga lahe , väga tore , et sa selle vastu võtsid , ma arvan , et saad sina , mina ja kuulajad siit väga hea positiivse kogemuse . aga lähme teemade juurde . võtaks selle sinu nagu mingisuguses mõttes teekonna kokku  hakka pihta sealt , kus ise nagu tunned , kust on sinu jaoks relevantne pihta hakata ja räägi just , et kuidas sa jõudsid toidu teemadeni ja kuidas sai sinust siis tegelikult nõustaja . mis see sinu jaoks tähendab ja üldse natuke rohkem sellest ka , et mis sind ajendas selles suunas vaatama , oli sul isiklikud mingid terviseprobleemid , olid sul kuigi , või sul ei olnud neid hoopis , lihtsalt puhas motivatsioon , tahe saada paremaks , elada kauem .
räägi natuke sellest taustast meile ka ja siis hakkame minema siit kuskilt edasi nende teemadega. Mm-hmm. Esimene küsimus ja juba nii raske. Tegelikult jah, et kust nüüd alustada, eks? Et kui ma vaatan ajale tagasi, siis noh, esiteks ma pole kunagi näinud ennast kuidagi toiduvaldkonnas tegutsemas. See ei ole olnud miski, mida ma oleksin üldse kunagi mõelnud, et võiks või tahaks või et see mind üldse puudutabki. Ja samas, kui ma analüüsin, siis olen ma alati olnud selle teemaga ühte või teistpidi kuidagi seotud. Ja noh, muidugi neid seoseid ma võin tuua juba täiesti lapsepõlvest, et ma olen Ruhnus üles kasvanud, mis tähendas ka seda, et toidu me kasvatasime ise, ehk siis see ühendumine tuli läbi selle, et oli kontakt toiduga. Kui selle ajal tähendas see minu jaoks siis kohustusliku rohimist ja ma ei tea, kartuli võttu on ja, aga siiski, et see kontakt toiduga. Ma olin 13 aastane, kui ma hakkasin tegelikult üksinda elama, mis tähendas, et ma hakkasin ka kokkama ise. Aga kuna sellel ajal mul oli häirunud söömine, siis pigem see jällegi see kontakt toiduga võibolla ei olnud nii noh, ma ei tea, positiivne, kui ma annan hinnanguid, aga see siis väljendus läbi selle, et ma õppisin pakendeid lugema, kaloreid arvutama, rasvu jälgima, aina kõike siukest, aga siiski jällegi kontakt kuidagi pidi. Ja samal ajal ka see kokkamise pool kindlasti, et lihtsalt ei jäänudki muud üle, kui teha endale ise süüa, nii et sa olid nagu sellega seotud ja hiljem ma töötasin tegelikult erinevates restoranides, erinevates hotellides, siis sealt pidi. Ja võibolla jah, kõige mõjuvõimsam ühendumine oli ikkagi siis, kui ma olen läbi teinud paar sükkast keerulisemat haigust, mille puhul võibolla arstid on öelnud, et ainult ravimite tee on see õige tee, aga minus on selline... Ma ei tea, mingisugune veendumus, et inimene on ikkagi loodud olema terve ja vahel abi vastu võtta ravimite poolt on ka täiesti okei, et ma ei ole kuidagi moodi nagu äärmuslik, aga ma usun sellesse, et tegelikult meil on väga palju ise endas olemas, et ennast tervendada. Meil on teadmised ja ka see usk. Nii et see oli võibolla kõige... sellise mõjukam, mis lükkas mind õppima ka toitumist. Ja räägime sellest õppimistaustast, et mis sa siis ette võtsid, kus sa käinud oled, mis sul see nii-öelda siis teekond on olnud? Ütsid, et õppisid midagi, sa said kogemus ka restoranis, kas restoranis töötades olid sa siis kokka abi või kuidagi, kuidas sa kokku puhutsid toitumisega või? Ma olen olnud nii kokka abi kui ka peamiselt ikkagi nii-öelda saali teenindaja. Nüüd sellest õppimise taustast siis tegelikult see teekond on olnud lühike. Ma õppisin Rahvatervisakadeemias toitumisnõustajaks ja terapeudi õpet ma hetkel isegi ei jätkanud. Et ma ikkagi tunnen, et mul kunagi oli kuidagi missioon või soov tegeleda lastega, kellel on söömishäire. Ja see tegelikult ei ole siis üldse nagu toitumisalan õppimine, see on ikkagi psühholoogiline, aga sellel hetkel mul ei olnud võimalik minna psühholoogiat õppima ja ma mõtlesin, et okei, aga ma alustan hoopis toitumise poolt, et see peab ju ka ikkagi käima nagu käsi käes, et see ei anna mulle küll mingisugust pädevust tegeleda siis söömishäiretega, aga lihtsalt täiendada nagu seda poolt ka. Aga siis selle õppimise käigus tegelikult, noh, mu elu muutus väga palju viimase 3 aastaga on mu elu väga palju muutunud, siis muutus ka see missioonitunne. Ehk siis praegu ma olenki kaldunud rohkem sinna fotograafia poole üldsegi ja need teemad on nagu muutunud. Aga jah, otseselt selline õppimise taust on mul lühike, 2 aastat. Issand, aasta. Äkki oli isegi see õppe oli aasta. Mul tundub, mul on nagu kõik need numbrid on täiesti sassis. Aga pigem...
pigem ongi see , et see toitumine üleüldse on ju elukestev õpe , see info muutub kogu aeg , meil on pidevalt enda kogemus ja miks on oluline , ongi see , et igaüks meist puutub toiduga kokku . see on , me kõik sööme , me kõik toitume , see on igaühe jaoks tegelikult oluline teema , sest see on osa vundamendist nagu uni või meie mõtted või üldse eluviis või liikumine , eks , et me ei saa sellest üle ega ümber , nii et toitumine on küll minu meelest teema , mis võiks koolides juba hakata varakult õpetama ja täiesti selline kohustuslik aine olla . See sama , mis mõte läks selle peale , et toitumine on üsna individuaalne ja noh , kogemuspõhine mõneti , loomulikult seal on teatud parameetrid , või noh , see on nagu mina vähemalt asja näen ja sa saad kohe rääkida , kas sa oled nõus või vaidled vastu , eks ole , nii-öelda . aga mina nagu olen nagu nõus , ütleme niimoodi , et kuskil 4 aastat tagasi olin ma täiesti total bias taimetoitlane , vegan . ma olen ise bias ehk siis kallutatud . Arvasin , et see on ainuke viis , kuidas inimene saab olla terve . ma tänaseni usun seda , et see on üks vähestest viisidest , mis ei vii erinevate haiguste tekkeni , kui teha seda teadlikult ja osata päriselt süüa ja toituda asjadest , mida sul tegelikult kehal vaja on . sest enamus taimetoitlased , sorry , kui ma midagi solvan , ma nimesi ei hakka mainima , aga nii mõnedki , kes on sellest loobunud pika aja peale või kes seda täna praktiseerivad ja arvavad , et nad on tervislikud , siis mul on nagu , ma võin üsna , võin oma pea anda , et need inimesed tegelikult ei tea lõpuni , mida tähendab mitmekülgne täistoit . et ja see , eile ma seal loengul või esinemisel , see oli siuke 15-minutine ettekanne , nii-öelda nagu siuke kerge buduariteetalk , et monoloog , seal ma tõin sama näite , et mikrobiom , meie soolestik on niivõrd unikaalne , nagu on ka inimese sõrmejälg , mis tähendab seda , et kui meil ei ole mitte kellegi teisega ühtegi , ühegi inimesega identset mikrobiomi , ja see on juba ainuke näide sellest , et meie toitumine saab olla unikaalne , aga seal on mingi parameeter , mis peab paika , eks ole , et söö rohkem kiudaineid ja söö mitmekesiseid vikerkaari ja nii edasi . aga see on hästi huvitav just see , et see on ajaga mul muutunud ja ma olen ka hakanud aru saama , et seda tuleb vaadata natuke laiemast perspektiivist . aga ma ei ole ka päris nõus nüüd sellega ja selle me jõuame ka , sest ma saan aru , see ei ole ühekülgne ka , aga ma tahan jõuda lõpuks selleni , et me sinuga täna jõuame intuitiivse toitumiseni . et siin kindlasti on kohti , kus väga paljud inimesed , noh , ma tean täpselt , mis juba nurkadelt hakatakse vastu vaidlema , nendest me räägime ka , aga et ka seal on mingid omad nii-öelda plussid ja võib-olla miinused , kui sa ei ole nagu piisavalt teadlik või sa võtad asja , ma ei teagi , ei saa öelda õige või vale , aga ütleme , kui sa vaatad asja võib-olla nurga alt , mis ta tegelikult olema ei peaks või mille alt tegelikult vaatama ei peaks võib-olla . et aga see sinu teekond , sa ütlesid , et sa oled ise läbi kogenud ka , noh , et sa hakkasid 13-aastaselt üksinda kokkama , eks ole , sul oli selline olukord . mis need siis peamised , tahad sa äkki jagada mõnda probleemi või tervisega seonduvat häda või tolleaegset kurtmist ? ja siis arstile kurtsin , et mis sind vaevas , mis oli see , mis tekitas sinus neid probleeme , mis pani mis olid esimesed punktid , mis panid sind vaatama selle poole , et okei , et tegelikult on asi toitumises või toidus , mida ma söön . loomulikult elustiil mõjutab ka meie stress ja kuidas me emotsioonidega toime tuleme . aga toit on väga suur osa sellest kombost , et olla terviklik , jätkusuutlik ja terve inimene . natuke räägi seda poolt ka juurde . 1000% nõus väga paljude asjadega , mis sa praegu ütlesid , näiteks see , et meie mikrobiom on nagu sõrmejälg ja täiesti unikaalne . ja ma leian ka , et toitumine , esiteks ta on nii laiahaardeline , tervis veelgi enam , et inimene on nii holistiline ja kõik asjad on omavahel seoses , et minu meelest ka toitumisest rääkides ideaalis me ei peaks rääkima ainult toitumisest või makro- ja mikrotoitainetest , et just nimelt see stress tuleb mängu , see , kuidas me üldse toidust mõtleme , kuidas me iseendast mõtleme , mis väärtusi ja mustreid ja igasuguseid asju me kanname . et ta on jah , kõikehõlmav täiesti . Enda selline
tervisepäeviks , siis noh , seal on palju , mida jagada , et ega ma võib-olla liiga sügavale ei laskugi , aga kuna selle häirunud söömise ajal , eks ma tegin endale väga palju liiga , igasugused sellised naiste tsükliprobleemid , hormonaalsed tasakaalutused , kõik sellised asjad , väga palju põletikku kehas , üleüldse oli aeg , kui ma olin väga sagedasti haige . Nüüd ma isegi ei mäleta , millal ma , tõesti pole nagu aastaid olnud mingisugust sellist asja , et sügis tähendab minu jaoks külmetuse aega kohe või et sügis tähendab gripihooaega mulle endale , et ikkagi automaatselt tead , et kui väliseid asju tuleb nagu rohkem , et siis kuidas ka ennast hoida . küll aga näiteks , mis mul oli siis gastriit , mis on mao limaskesta siis põletik . Ja mul oli see nii halvas seisus , et mul oli enamus osa minu maost oli täis haavandeid ja tegelikult arstide sõnul oli see täiesti vähieelne seisund . ja arst ütles mulle , et valmistu nagu häälesta ennast selliselt , et sinu ravi on elukestev . et lepi sellega . ja just see lause , lepi sellega , minus on tegelikult omajagu siukest võitlejat jäärapäisust ja temperamenti , kuigi see on selline tagasihoidlik , see ei paista välja , aga tegelikult selline asi nagu lepi sellega väga trigerdas mind , et nagu mis mõttes lepi sellega , et sa oled haige . et see läks nii vastuollu minu väärtustega . eriti noore inimesena . Jaa , et ja noh , mis mõttes nagu et mul on käed-jalad otsas , ma liigun , ma et jah , mul olid tohutud valud , mul olid nii tohutud valud , et ükskõik mida ma sõin , see oli nii valulik , et jube , ja tol ajal ma ei teadnud toitumisest mitte midagi . ja see oligi nii , et ma sain selle lepi sellega , sain mitu retsepti , mida välja osta ja ma mäletan , et ma lihtsalt siis seisingi seal apteegis ja ma mõtlesin nagu , kas ma ostan välja või ma lähen koju . ja ma läksin koju . ja esimese päeva ma lihtsalt nutsin ja järgmisel päeval ma hakkasin siis pihta , et hakkasingi lihtsalt otsima infot , kuidas seda asja tervendada ja nii edasi , nii edasi . ja võib-olla siis hilisem teema , selline suurem teema oli kilpnäärmeala talitlus , kus samamoodi tegelikult arst ütles , et ma rääkisingi , leidsin hea arsti , tänaseks ma olen juba targem , et ei pea piirduma ainult ühe arvamusega ja seda vastutust lükkama ka arstile , et tegelikult see vastutus on väga palju meil endil . et arstid ei saagi teada ka kõike kõigest ja eriti veel , kui inimene on nii individuaalne . Ja samamoodi mulle öeldi , et arst ütles , et ma mõistan su seisukohti seoses sellega , et sa ei taha minna hormoonravi teed nii-öelda esimese valikuna . Jällegi ma ei tee seda maha , mõnel inimesel see ongi juba sealmaal , et nii on vaja . Aga minul jällegi see pool , et enne kui ma lähen seda teed , ma tahan vähemalt proovida . ja arst ütleski , et noh , sa võid proovida , aga su näidud on nii halvad lihtsalt , et noh , reaalselt , et ta tegi korduvalt erinevates tsüklifaasides , võttis proove , ütles , et noh , Maria , sorry , aga et siin ei ole lootust . ja ma ütlesin , et aga minul on . ja 4 kuud hiljem ta tegi uued proovid ja ütles , et ta ei usu neid , et teeme uuesti  ja ta tegigi 2 korda , võttis proove , sest et ütles , et see on uskumatu ja ta küsis ise ka , et mis ma siis tegin , et ma sain selle paremaks , et meil on tegelikult geneetiliselt nii-öelda soodumus , et naisliini pidi on meil siis kõikidel olnud kilpnäärmeala talitlus alates juba vanaemast onju , et vanaemal opereeriti kilpnääre ära juba siis , kui ta oli vist 6-aastane alles . et aga geneetikaga on ka selline asi , et jah , soodumus võib olla , aga kui me ikkagi ei anna põhjust sellel avalduda , siis ma usun , et meil on väga suur jõud tegelikult nagu kontrollida seda . Tahan küsida sult juurde ka , kuidas sa siis , mida sa tegid siis mõlema haiguse puhul tegelikult , sest et see on kindlasti koht , kus inimesel tekib huvi , et aga mida sa siis tegid . aga selle
pärilikkuse juurde tulles ja geneetika juurde tulles, siis teadlane Tim Spector on kuulnud. UK üks tippteadlane, ta on tegelikult maailma tasemel üks tippteadlase, kes teeb teadustööd. Kuulub ka UK nii-öelda siis ütleme sellesse tervise nõukokku või kuidas, mis iganes see asutus selle täpselt on. Aga ta on kirjutanud üks raamatu, tegelikult on palju raamatud, aga ta on kirjutanud sellise raamatu, mis on siis nimega Identically Different, mis on siis identselt erinevad. Ja see räägib kaksikutest, kus ta tegi siis 20 aastat peaaegu erinevaid kaksikuid üle maailma, uuris, tegi nendega nii-öelda siis mitte katseid, aga ma ei tea, kuidas õige teemine on, siis jälgis neid ja tegi nendega tööd. Ja mis selgus siis see, et kuigi kaksikud on sisuliselt identsed ja sama pärilikkus ja sama DNA ja olemusega, siis täiskasvanu eas on neil väga erinevad tervislikud seisundid. Ja kus see tuleb, mis see nagu mõjutab seda, siis oma teadustöö jooksul sai siis teada, et see on mikrobiom. Et üks on paks, ülekaaluline, teine on siis peenik ja võib-olla normaalkaalus, üks on haige, üks on terve ja selle peamiseks mõjutajaks on meie soolestiku bakterid ja eluviis, kuidas me elame. Ja siis sealt on tulnud sisse ka see, sa rääkis ka, et sul pakuti hormoonravi, eks ole esimese asjana, et sa tahtsid proovida midagi muud, et mul siis kohe tuleb meelde, kuidas täna kasutatakse ka inimeste peal seda, küll rohkem hiirte peal on tehtud katse, aga inimeste peal on ka mõned näited olemas juba, kus siis on tehtud ekskrementi või kaka siirdamist. Et kui on situatsioon selline, kus inimene mingi põhjusel enam ei ole võimeline siis medikamentide ja arstiabidega terveks saama või alternatiividega, siis kaka siirdamine, ehk siis bakterite siirdamine piltlikult öeldes on aidanud inimestel nagu terveneda fenomenaalsetes haigustest. Et see on küll väga, väga veel värske teema, aga see on huvitav ja pöörab minu tähelepanu jälle alati sellele, et kui palju me tegelikult saame ise teha oma elu jooksul, et muuta seda ja just see sinu lause ka, et okei, sul suguvõsati ja liinipidi igal generatsioonil või põlgan oli see olemas, aga näed, sina saad seda vaatamata sellele ikkagi muuta läbi nende valikute, toidu ja mis iganes muude valikute, mis oma elus teed. Et see on nagu koht, kus mina täna kuulajana, vaatajana hakkaksin nagu tõsiselt mõtlema. Ja loomulikult, ma olen ka sinu nõus, et ma ei tee nagu maha meditsiini, ma ei ole kui meditsiini poolde ja ma ise olen ka üli harva haige. Viimati ma olin võibolla haige, kui COVID mind maha tõmbas, see oli ka poolest aastat, kaks aastat hiljem, kui see asja oli ära käinud juba, siis ma kuskilt sain lõpus kätte selle. Ja siis ma tõesti olin üle pika aega, täitsa autis paar päeva ikka väga kõrges palavikus ja ma tundsin väga kehvasti. Mul oli pikk veel mingisugune köha, see nii-öelda siis hääbuv köha nii-öelda. Aga muidu ma olen üliterve ja ma olen nagu 100% veendunud selles, et kui me tõmbame joone nende inimeste puhul, kes on kogu aeg ala lõpmata haiged mingist viirustes, külmetsaikustes, mis on kevadel, sügisel mingisugused viirused liiguvad talve samamoodi ja nüüd tõmbame joone nende toitumisele või selle toidulauale, 100% kindel, et me näeme sealt, et see on tegelikult probleem. Või see on siis peamine, üks peamise põhjustajatest või põhjustest, mis tekitab tegelikult selle, et immuunsüsteem on nõrgem. Aga ma tahaksin, et sa räägiksid natuke rohkem sellest, mida siis tegid, kui sa võtsid ette selle nii selle kilpnärme kui ka siis see teise probleemi, et mis sa päriselt siis nagu tegelikult muutsid, mis sa hakkasid siis rohkem, ma ei tea, taimi sööma või puuvõrseid või mis sa nagu tegid, et räägi inimestele ka ja kuidas see nagu lahendus tuli või anna mingeid soovitusi, kui sa ei taha nagu päriselt öelda samsamul, mis sa tegid, aga annas mingid soovitusi, kui keegi tundis praegu ära, et aga näeb, ma tean, mul on ka sama probleem olnud või on täna see nii aktiivne või aktuaalne, siis ma saan siin mingid mõtteid, millest edasi minna. Ja kindlasti ma tahan, sa rääkisid ka sellele otse veel omakorda, küsimus läheb pikaks, aga otse omale see pool ka, et sa ütlesid, sa hakkasid ise uurima. Vaata, see on ka teine koht, kus nüüd on see, millist allikat usaldada. Nii et jaga natuke nõuandik ka, et kuidas sa need, mis sa tegid, need korda said ja kuidas siis päriselt iseseisevalt hakata õppima niimoodi, et sa saad aru, et see allikas tegelikult on ka relevantne, sest informatsioon on üle küllusus täna. Täiesti nõus. Ma alustan sellest, et ma ütlingi, et kõik, mis ma saan teha, on jagada enda kogemust, aga ma palun mitte tõmmata võrdusmärki siis ja ise endaga ja võtta seda kui soovitust automaatselt, sest et ikkagi inimene on täiesti unikaalne ja mis on ühe jaoks tervislik, ei pruugi seda üldse olla teise jaoks. Mis toimib ühe jaoks, ei pruugi toimida teise jaoks. Täpselt veel enam, et ma lihtsalt jagan seda, mis toimis mulle. Ja seda ka tegelikult ainult pisteliselt, sest et ma ütlen ausalt, et ka striidi puhul oli niimoodi, et see oli ikkagi täielik eluviisi muudatus. Ja täiesti, et sellel ajal esiteks ma ei teadnud toitumisest suurt midagi, terviseteemad olid mulle üldse kuidagi kauged,
see oli faas , kus kõige tähtsam oli olla sotsiaalne , sõpradega pidutseda , noh , mingist enesearmastusest või endast nagu lugupidamisest nendele teemadele ma üldse väga palju ei olnud mõelnud , et see oli tegelikult väga kaua kestnud ennast hävitava eluviisi tulemus lihtsalt . Varem või hiljem ma arvan , et ta pidi kuskile välja lööma , et selline wake up call . Ja see tähendaski niisugust täiesti nii-öelda isegi , et radikaalsed , kuigi mulle üldiselt radikaalsed lähenemised ei sobi üldse , siis sellel hetkel ma teadsin , et mul ei ole nagu väga muud varianti , et ma pean vastu võtma kõik need muudatused . Ja selle juures oli toitumine jah , põhiline ja see oli ka üks põhjustest , miks ma läksin õppima toitumist , kuigi see tuli hiljem , see tuligi tegelikult peale tervenemist , et mul tuligi selline teadmine , et vau , toitumine on kõikvõimas , nagu vau . Et jaa , ma võtsin väga palju muutusi ja uuendusi sisse oma toitumisse , küll aga kilpnäärme teemade puhul ma keskendusin rohkem sellele , et miks ta üldse tuli . Miks see tekkis , sellepärast et enda meelest selleks ajaks olin ma ikkagi elanud üsna tervislikult , kuigi noh , tervislik või mitte tervislik , et kust see piir läheb , on ju , et kus see tasakaal siis on . et vahel on natuke rohkem üht , vahel natuke rohkem teist . aga seal ma mõistsin seda , et mu isa suri ja kuna ta oli mulle nii lähedane , näiteks isegi , et hingesugulane , siis ma olin ja olen sellest siiani väga-väga mõjutatud . Ma magasin väga vähe , tohutult stressis ja tegelikult tohutult valusas leinas ja pole osanud , noh , ei osanud sellega üldse kuidagi toime tulla . ja kui ma sain siis selle kilpnäärme nagu analüüsid , siis ma kuidagi teadsin , et see on selle stressi tulem  et siin oleks liiga pinnapealne minna ainult toitumise teed pidi või ainult , et ma teadsin , et stress on see , millega ma pean nagu kõige rohkem ikkagi hakkama tegelema , et muidugi ma teadsin seda enne ka , aga see on teema , millega ma väga hästi ei oska tegeleda , sest ma arvan , et mitte keegi ei ärka üles , et mis täna teha võiks , võiks täna stressata või võiks täna muretseda , et see on miski , mis ikkagi kuidagi jah , meil on selle üle kontrolli , aga mina ise ei ole veel nii kogenud , et ma tunneks , et ma omaks väga palju kontrolli , kui stress tuleb peale või mure tuleb peale või hirm tuleb peale . Ja siis ma lihtsalt lähenesingi selle kilpnäärme teema puhul , et võiks arvata , et tõesti , et ainult niisugune üks tervisemure , et keskendu ainult kilpnäärme piirkonnale või tee midagi , mis aitab sinna , siis mina ikkagi vaatasin kuidagi kõikehõlmavalt seda , et stress ja üks asi , mis võib-olla on selline konkreetsem , oli see , et ma hakkasin jälgima oma veresuhkrut . ma panin endale külge glükoosisensori , kuigi mul ei ole mingisuguseid , ma ei ole suhkruhaige ega midagi sihukest , aga ma teadsin , et veresuhkru teemad on oluline aspekt , kui me räägime hormoonidest , tasakaalus hormoonidest , ja ma hakkasin jälgima , et mis vastuseid siis mina sealt saan . sest jällegi teema , mis on täiesti igalühel täiesti unikaalne . et väga raske on anda mingeid üheseid kindlaid nõuandeid , sest et ka mina nägin seda , et oma erinevas tsüklifaasis , näiteks ma ei tea , menstruatsiooni eel või ovulatsiooni ajal , täpselt samad toidud , täpselt samad asjad mõjuvad mulle tegelikult erinevalt . ja ma hakkasin jälgima , et ma toituksin rohkem veresuhkrut tasakaalustavalt , ehk siis rohkem hormoone toetavalt ka . muidugi ma lisasin treeningud , ma lisasin eeterlikud õlid enda jaoks , sest need sobivad mulle , ja palju niisuguseid väikseid asju veel juurde . aga ikkagi keskendusin nagu sellele , et miks ta üldse tuli . ja võib-olla see nüüd kõlab natuke sellise , ma ei teagi , kuidas ta kõlab , imalana , aga ikkagi see suhtumine enda haigusesse ka , et täiesti inimlik on minna sellesse punkti , kus sa tunned , et see kõik on nii ebaõiglane ja miks minuga ja ohvrirolli ja minus on seda ka ,
eriti selle kilpnäärmega. Mul oli olnud väga raske aasta, ma tundsin nagu, et mis õigusega nüüd see ka veel, et nagu niigi on raske. Aga kui see läheb üle, lasta sellel siis ka välja tulla, aktiveeruda, kui on vaja. Siis hingata sügavalt sisse ja mõelda, okei, õpetaja on ta ju mulle ka. See on nagu minu koht võtta vastutus, see on minu koht teha midagi enda heaks. Et see on mulle väga hea peegel. Ma ikkagi torgiksin selle toiduteemaga. Mm-hmm. Ma näen, et sa ei taha väga minna sinna. Aga ma ikkagi tahaks kuulda mõningaid muudatusi. Sa viisid toidulevalt sisse mõne muudatused. Too mõned näited. Mis see täpsemalt oli? Noh, oma poolt toon mõne näite sulle ka kõrvale. Mina oma toiduteekonda alustasin teadlikumalt vaatamist Austraalias kuskil aasta 2014 keskpaigas, täna tükk maad juba aastat tagasi. Ja probleem sai elukaaslase konstantsest kõhukinnisusest, mis tänaseni vahepeal esile viskab. Aga tänaseks me oleme nagu aru saanud juba enam vähem, mis seda võib ütle või mis võib olla see põhjus, aga lõpuni lahendab pole. Ja seal siis ka hakkasime nagu jälgima toitumist, sest me hakkasime tegema trenni ja nägime, et on vaja teha teatud muudatusi. Noh, me näiteks vahetsime lehmapiima siis taimsepiima vastu tookord. Me tollal vahetasime suhkru, vahetasime äkki vahetasime mee vastu või mingi muu versioon. Noh, täna mul ikkagi on tattel suhkru, mitte asende, aga suhkruallikana on tattel peamiselt. Siis tollal vahetasime punase hakkliha, vahetasime kalkuni hakkliha vastu või linnuliha vastu. Loobusime erinevatest mingitest kaladest, sõime peamiselt lõhet ja mingit muud kvaliteetsemat asja. Ehk siis jahu, tavalise jahu vahetasime mandli jahu vastu. Ehk siis sellise muudatuse hakkame sisse viima. Me nägime nagu väga suuri muutused ja sisse tõime väga palju köögivilju, juurvilju. Aga tolletkõige ma olin ka siis ikkagi segatoitlane. Aga umbes sellist näidet soovime sinu käest ka. Mis sa siis nagu sisse viisid? Mis sa ise nagu päriselt nägid? Ja milline muudatus oli raske? Milline oli kergem? Mhm. Kõik muudatused olid mulle rasked, selles mõttes, et ma olin ju täiesti harjumuste offer, nii öelda, et see tähendas väga suurt muudatust, mitte ainult siis, et ma teen otsused süüa seda, vaid maitse meeled, see, mida sa oled harjunud sööma, mida sa vaatad poes, kuidas sa hakkad valmistama toitu ja nii edasi, nii edasi. Et ma täiesti mõistan neid, kes ütlevad, et neil on väga raske sisse tuua muutusi. Ja, aga teistpidi, kui sa jällegi teed tööd oma mõtteviisiga ja saad aru sellest, et see ei ole sulle sundlus, see ei ole sulle kohustus, see ei ole miski, et sa pead nüüd loobuma, see on miski, mida sa tood enda ellu juurde, ehk siis sa tood enda ellu rohkem tervist energiat, mis iganes see sinu jaoks on, siis anna sellele nagu nii positiivne väärtus, et sa oled nii-öelda orgaaniliselt motiveeritud. Konkreetsed näited, mina võtsin enda jaoks aluseks või noh, võtsin plaani aluselisema toitumise. Ehk siis minu puhul oligi tollel enne gastriiti oli menüüs väga palju suhkrut, väga palju alkoholi, väga-väga palju liha, mida mul on endalgi nii veider mõelda, et kõik minu toidu planeerimine käis ikkagi pigem ümber liha, et ma mõtlesin, et kas täna ma söön, ma ei tea, veist või kana ja midagi siis sinna kõrvale. Et see köögivilja pool oli nagu siuke, et noh, midagi, mingit värvi kõrvale vaata. Peeran paprikat liigun võibolla. Jah, heal juhul on ja või siis söön õuna järgi on ja. Et fookuse sai alati ikkagi see liha on ja. Ja väga palju töödeldud toitu, sellepärast, et mul oli kaks töökohta, mul oli päris mitu hobi, millega ma tegelesin ja ma olin üldse liigagi aktiivne, nii et see toitumine oli selline asi, mis käis käigu pealt, poest midagi, valmistoidud, pakenditoidud olid lemmikasjad, on ju, et nii kiiresti saab pelmeenid, vau. Wow. et nii, et ma muutsin ikkagi seda, et ma vähendasin oluliselt töödeldud toitud osakaalu, suhkrut, alkoholi jätsin välja, tookord jätsin ka kohvi välja. Ehkki täna näiteks, kui ma joon kohvi, no esiteks ma joo seda regulaarselt, üldsegi mitte ainult siis, kui on ikkagi õige tunne,
Ja täna saab valida kofeiinivaba kohvi, saab valida taimse piimaga kohvi, et kohv ei tähenda üldse sama asja. Ja minul oligi siis fookus, jah, nagu ma ütlesin, aluselisel toitumisel ja rohkem aurutatud toit. Ehk siis kõik asjad, kuna mul oli niivõrd valus süüa, siis kõik asjad pidid olema ikkagi hästi pehmed ja aluselise teemaga on nüüd selline... Ma saan korra vahele, et teine aluselise teema nüüd läheme. Kuidas see nagu, vaata ma ei tea, kuidas see valu gastriidi puhul nagu kajastub, et kus sa seda valu tunned siis nagu söömishetkel või mõned tunnid hiljem, kui hakkab siis imendumine toidu poolt või kus sa seda valu tunned siis? Mm-hmm. Torked või on päris nagu valus, et siis midagi teha pikali või kuidas sa nagu koged seda? Jaa, noh, erinevalt võib kogeda. Selle gastriidiga päris tihti käivad kaasas ka kõrvetised. Minul oli väga palju neid hetki, kus mul oli see valu konstantne. Et see oli juba nagu nii kaugel see asi. Et kindlasti oli see söömise ajal ja peale sööki, aga mõnikord oli ka lihtsalt ja see valu, kui seda kirjeldada, siis võib olla sellise kõrvetva pistmise tundega. Et ja oligi niimoodi, et noh, ta võtab sind mõnikord täiesti pikali. Ja see pehme toit siis aitas mitte tunda nii tugev valu või üldse või? Jaa, see pehme toit oli kindlasti palju, palju kergem, aga ma ütlen, et see valu, see gastriit ei olnud üldsegi ka niimoodi, et ma söön ja siis selle järel ma kohe tunnen end hästi, et ta tegelikult oli sellise mitme kuu nagu tulemus, et läks aina lihtsalt vähemaks ja vähemaks ja vähemaks. Et jah. Aga jätka alu sellise toitumise osas. Jaa, sellega on niimoodi, et väga paljud inimesed ütlevad, et see on täiesti uhu teema ja ausalt öeldes ma ei tea, kas sellel on mingit teaduspõhisust all või ei ole, aga minu enda kogemus või minu enda pilt sellest asjast ütlebki seda, et haigus või põletikud tekivad ikkagi siis, kui keha on liiga happeline ja rakud tegelikult ei funktsioneeri enam normaalselt. Ehk siis me saame, mõni ütleb, et toidul ei ole nii suurt jõudu, et see saaks päriselt sinu keha nagu tasakaalustada, kui su keha juba on happeline, et siis on vaja nagu tugevamaid meetmeid. Aga ma ise nagu seda väga ei usu, et ma arvan, et me saame ikkagi. Ja võib-olla võtta seda ka niimoodi, et kuna aluseline toit on ikkagi väga palju, ma ei tea, rohelist ja värsket ja kõike seda, siis võtta juba ainuüksi see seos, et see toit ongi tervislikum, et aluseline või mitte aluselisem, et ta ongi juba tervislikum, eriti kui sa tuled sellisest kohast, kus sa sõid ainult liha ja alkoholi ja suhkru põhimõtteliselt. Et jah, et mul oli nagu see oli fookuses ja hapendatud toit on ka minu ellu tulnud täna nagu väga-väga kirglikult ja tugevalt. Ma räägin sellest väga palju ja ma usun sellesse väga palju. Selle ajal, kui oli gastriit, selle ajal küll veel mitte niimoodi, aga täna ma tõesti ütlen, et hapendatud toidud on ülioluline osa meie menüüst. Fermenteeritud siis mõtled? Jaa, just. Et noh, hapendatud või fermenteeritud või üldse elustoit, nagu ka võrsad näiteks. Et rohkem seda elusat toitu, et mida väiksem säilivus aeg, seda parem. Et noh, mitte päris nii must valgelt, aga ikkagi, et rohkem seda elusat toitu. Selle kaks asja, mida tahan lisada juurde siia, on see, et põhjus, ma arvan ise, miks inimestel on... Ja võibolla mul enda ka oli mõneti, mul ei ole nagu seda toiduga sellist, nende valikute puhul olnud raske teha neid muudatusi. Minu jaoks on kõik väga loogiline olnud, ma alati midagi uurin ja loen juurde. Ma ei ole kunagi olnud nagu mingisugune liha suur fänn, et mul ei ole olnud seda probleemi, et mul nüüd sügeleb mingi liha järgi, ma ei suuda sest loobuda. Ma saan aru, et väga paljud inimestel see on, aga see tuleb aru saada, et see on harjumus. Et kui meie mikrobioom on, näite ennast kohapäeval siis. Kui meie mikrobiom on harjunud sööma ja seedima teatud toitu, siis paratamatult, kui me jätame ta mõneks ajaks nälga või defitsiiti, see võib olla tund, kaks tundi, kolm tundi nädal, päev, mitu nädalat,
siis ta hakkab seda veel jõulisemalt nõudma, sest need bakterid on seal piltlikult öeldes suremas. Mingid nad surevad ära siin ja see on okei ja nad halva bakterid peavad lõpuks ära surema. Aga loomulikult mingi osa neist jääb, sest tasakaal on nagu nii olemas. Aga mis ma nagu näinud olen, ongi see, et see, vaata, me oleme harjunud toitu vaatama kui makroid. Rasvad, süsivesikud, valgud, suhkrud, kiudained ja okei, kiudained vaataks täna. Seda ei vaatud vanast tegelikult seda kedagi huvitanud. Ja me unustame ära mikrotoitained, fütokemikalid ja antioksüdandid, mis tegelikult on just selles, mis sa mainisid ka. Rohelised, kõik need rohelised lehekesed ja värvilised marjakesed ja marjad asjad, eks ole. Me unustame need ära, sest need ei anna meile toidu mõttes sellist. Mõistusest tunnevalt me tundub, et me ei saa mitte midagi, sest nad on oma volüümilt või siis mahult, kuidas õigesti see on, mahult, kalorite mahult ja mahult ka väga väikse kalorisisaldusega. Ja me tundub, et me sööme just nagu tühja, sest see on mõtetu. Samal on tegelikult täidavad meie kõhtu kiiremini, see on oma point ka olemas, miks see juhtub. Ja teispidi nad sisaldavad nii olulisi komponente ja toitaineid, mida mitte kuski mujalt tegelikult ei saa. Ja ma arvan, et see on üks nagu suurima karuteened, et me oleme ühiskondlikult pannud, või meid on pandud, ma ei ütle, et see mingi vandenõu on, aga mõnes mõttes kindlasti on teatud tööstuse, ma arvan, et suunitlus. Meid on lihtsalt pandud seda kalorit jälgima lihtsalt ja samuti on siis selle muidu tööstustega, mis ennast siin tungivalt peale suruvad. Aga mis puudutab seda orgaanilist valikut, mis sa ütlesid enne ka, et see viis, et inimene tahab toituda tervislikumalt teha nii muudatusi, et see peaks tulema orgaanilisemalt. Mul on üks, ka ma olen selle mõnud ka palju, sest mul on ka palju öeldud, et ei, no, vaatakse, kuidas mina söön näiteks mõnikord või kui tuleb jutuks. Ei, no ma ei tea, see on ikka sükke piiramine. No, siis ma alati vanasti ma sain aru sellest, vanasti ma astusin võitlusesse, et enda õigustumiseks ja kaitseks. Täna ma saan öelda ja et inimene vaataks siis endasse, ma saan alati inimesele öelda, et aga see tundub ainult sulle piiramine. Ja see põhjus on sellepärast, et sa lihtsalt ei kujuta ette täna teistsugust viisi söömiseks või elamiseks. Mina oma valikutes teen ju vabatahtaluse valiku. Keegi sunni mind, mul ei ole seda, ma pean ennast piirama, et umbes ma nüüd ei söö liha või muna või ma ei tea mõnda muud asja. Pole vahe, kas ta on taimine, mitte taimine, kui mingi asja, et on söömata, mul nüüd nagu noh, ma nagu hästi rasken, et hoidke kinni vaatan, kuidu ma söön ära selle. Et ma ju teen teadliku valiku informatsiooni peal, mida ma olen endale omandanud, kogemus, mida ma olen saanud. Ja ma teen lihtsalt valiku parema suunas, mis tõttu see ei ole piiramine enam, see on võinu vaba valik. Ja ma arvan, et seda on kõige raske inimeste mõista, sest nende jaoks, enda jaoks tundub see piiramine sel hetkel. Ma arvan, et kui inimene päriselt väga midagi tahab, nagu sina enda näitel tõik ka, on see usk, Ja päriselt see nagu tahtejõud ja arusaamine informatiivselt ja intellektuaalselt, mida see valik, toit, eluviis, suhtumine, tegevus minu ja mu kehaga päriselt teeb, noh siis ma arvan, et ta teeb selle muudatuse. Aga kui see tema jaoks ei ole prioriteet, noh tervis ei ole prioriteet, aga ta ei muutu ka siis, sest ma usun, et kui sa tead inimesi, mina tean inimesi ja ma arvan, et kõik teame inimesi, kes sa võid neile tuua kandikul ette näited selles, kuidas see toit tapab siin näiteks ja see asi siin substants või mõnuaine tabab sind, aga ta jätkab selle kasutamist ja nagu nui neljaks isegi kiuste teeb veel rohkem. No, aga mulle tundub, et seal on mingi oma nagu juba trots juba sees. Ma ei tea, kas see on tõestus, mis seal on. Et seda on nagu raske nagu ümber veenda, seda ei saagi. Et inimene pise tahtma, sa ei saa kedagi sundida mitte kunagi. Ma kujutan, et sul oma klientidega, kui sa oled neid vastu võtnud ka ja ma usun, et on olnud inimese, kellel on väga raske vastu võtta sinu informatsiooni, nagu sulgi tollal võibolla oli võtta vastu raske seda, et nüüd on nii lepi sellega, et sa teile õppu nii oled ravimite peab piltiku töödes, et neil võibolla vabab toiduga, tervislik toiduga see viis, seda pole harjunud sellega. Ja kuidas sina nagu näed seda, kuidas inimestele anda aimu või selgitada või anda nagu seda mõtteainet või seda suunda muutmaks oma suhtumist, et see on okei, kui on vaja sisse viia muudatusi. Et ära proovida, siis me näeme, kas see töötab või mitte. Sa ütlesid vahepeal nii palju asju, millega mul oli kohe nagu mingi emotsioon. Et nii palju asju, millega ma nõustusin, väga-väga hästi seletasid, et ja kui saaks tagasi võtta seda sinu sama lauset, siis mul oli seal vahepeal nii palju kommentaare, et ja see mõttetöö on tegelikult ohutu, et mõni inimene tulebki uksest sisse ja ma alustangi sellest, et saada aru, kus ta üldse endaga on, kus ta seisab enne, kui ma hakkan analüüsima tema mingit toidupäevikut ja vaatama seal tõesti neid makrosid ja mikrosid ja neid asju, et ma püüan aru saada, mis suhe tal üldse
ma võin öelda küll toidu , aga tegelikult iseendaga on , on ju . Ja mõni tulebki ja ütleb , et ma ei tea , naine saatis mu , ütles , et ma pean alla võtma , on ju , ja ma juba tean , et ma niikuinii ei tee seda , et see on mulle nii raske . ja siis hakkamegi vaikselt võtma , et miks see on sulle raske , mis sa , et sul on ilmselgelt eelarvamus all , on ju , et millest see tuleneb , kogemus , jaga seda , ava seda , ja siis analüüsima , kas see tegelikult on nagu tõde või äkki on võimalik , et su kogemus saab olla hoopis teistsugune . sest et tõesti , kui me häälestame ennast juba selliselt , et me teame , et mingil põhjusel me ju tahame läbi viia mingit muutust . see , et sa tuled nõustaja juurde , et tegelikult mingi soov järelikult juba all on . võib-olla see soov ei ole väga sügav , võib-olla see on see , et sa tahad , ma ei tea , alla võtta , kuna pulm on tulekul ja sa tahad muljet avaldada , mis iganes . või elukaaslane tõesti palus , et ähvardas . jah , just . aga siis on ka see , et lähme sügavamale . miks , kas sa arvad , et sa muidu pole väärtuslik ? sa arvad , et sinu väärtus tuleneb läbi kehakaalu ? et nagu läheme veel . et noh , sealt jah , sealt koorub alati nii palju . ja kui inimesel ongi see suhtumine , et ma juba tean , et see on mulle raske , sellepärast et ma ei kavatsegi loobuda suhkrust ja ma ei kavatse loobuda lihast . ja siis ma nagu näengi seda , et seal on hoiak , loobumine . mitte keegi ei taha mitte millestkist loobuda , mis talle meeldib . Läheneks äkki teistpidi , mida sa saad juurde . et näiteks , kui me võtamegi juurde , ma ei tea , köögivilju , puuvilju , mis iganes , ja siis juba nagu tegelikult loomulikul teel väheneb ka see suhkru osakaal , sest et kui sa sööd magustoiduks , valid puuviljad , siis sul tõenäoliselt peale seda enam sedasama maguseisu ei ole , mis sul oli enne , noh näide lihtsalt üks miljonist , on ju , et kui su häälestus on selline , et mida ma saan rohkem energiat , saan rohkem head enesetunnet , ma saan oma menüü palju värvilisemaks ja palju rikkalikumaks , kui su fookus on sellel , siis see , ma arvan , et see teekond ei ole nii raske kui siis , kui sa mõtled , et nagu ma ikka pean ja nõustaja ütles mulle ja naine käskis ja nii palju , kõik need asjad , mis mulle meeldivad , kõigest sellest pean loobuma . et tegelikult nagu plaani mõttes justkui midagi ei muutu , aga kui sa suhtud sellesse teistmoodi , et siis jah , nagu sa küsisid , et ma ei mäleta nüüd , kuidas sa seda küsisid , aga et kui palju tuleb nagu tööd teha selle mõttetasandiga , siis ma ütleks , et see on kõige suurem töö . Et need , kas sul on neid muudatusi nagu kerge või raske integreerida oma ellu , see sõltubki kõige suuremas osas suhtumisest . Ja tegelikult noh , ma ei saa seda garantiid anda , aga ma olen üsna kindel sinu jutu täpsustuseks või täienduseks , et kui inimene hakkab päriselt , siis läheneb selle poole pealt , et ta vaatab asja siis sellest , mitte millest peab loobuma , vaid mida saab juurde tuua , siis ajapikku ma arvan , et ta automaatselt ise tahab hakata neid asju vähem tarbima . Ja minu üks loogiline nagu arusaam täna on sellest see , et kui me võrdleme , miks see kalorite jälgimine nii mõttetu on , tundub olevat , sellepärast et kalorid on toit ja kalorid on oma mahult väga erinevad . mulle meeldib see väga näide , kõigi tahab guugeldada , siis minge vaadake , guugeldage , ma ei tea , calories in your stomach picture ja sa näed ära kolm , no see on tavaliselt kolm , tuuakse kolm kõhu nii-öelda või mao taset , alati on võrdluseks tavaliselt kas 400-500 kalorit ja seal on väga hästi ära näidatud lihtsalt see , mis on nagu tegelikult nii loogiline , et kui sul on kontsentreeritud , ekstraheeritud mingisugused vedelikud nagu õlid või mingisugused muud , eriti rasvained just on ju , mis hästi kergesti saab ära juua või vedeliku kujul , siis see on nagu olematu kogus , tegelikult katab ära 400 kalorit sinu maost . järgmine tase on seal omakorda siis mingi liha või mingisugune sihuke süsivesik või mingi raskem asi , mis moodustab omakorda natuke rohkem . ja nüüd siis viimane näide alati on see , kus magu on täis , sama arvu kalorite juures on siis see täistaimetoit , kus on siis palju rohelist , palju lehte , palju seda nii-öelda õhulist ja mahulist toitu , mis tundub , et ei toida , aga kõhu paneb täis . jah , see kõht võib minna kiiremini tühjaks , aga inimesed kipuvad unustama , et kui me sööme seda õli või ma toon lihtsalt noh , need pilti näiteks , mis on , sööd õli või siis seda liha või mingit muud asja , sööd 4000 kalori eest , siis sa ei jõua elu sees süüa
4000 kalorit täistaimsel toidul sellisel viisil, sest et sul esiteks ei taha keha nii palju, ta saab võibolla asjad lõpus paremini kätte ja varem hiljem kehaga adapteerub ja kohaneb nende kalorite osas ja tekib uus platoo, mille pealt võib tekida ka kaalulangus või muud asjad juurde. Ja loomulikult toimub kindlasti mingisugune tervenemine. Aga just see pool, et me lihtsalt nii väga, saame siis ütlesid, et see mõtte teel, mõtte osa lahendamine, et see on nii palju pseudouskumusi ja hirme just loomumises ja hirme isegi paremaks saamises. Tean tuttavaid, kes on, ma tegelen selle puhastusesse ka samamoodi. Meil on need soolepuhastused, maksapuhastused, mida kas sa oled siis kuulnud, ei ole. Oled sa neid teinud, ma ei tea, Oled, okei. Okay. Et meil inimesed, osad inimesed kardavad, tead, mis inimeste hirmud osadel on. Osad inimeste hirmud on see, et ma saan tervemaks. Mul on ka tuua üks näide. Minu klient oli meesterahvas, tugevas ülekaalus ja tal oli ka väga palju siukseid blokkaade, miks ta kuidagi nagu ei tahnud või ma ei saa öelda, et ei tahnud, aga kuidagi moodi see kaalu langetamise osa nagu tema elus, ta ütles, et ta on proovinud nii paljusid asju, aga ometigi pole see teda kuskile viinud. Ja kui ma siis kaevusin ikkagi tema minevikus ja tema tunnetes ja igasugustes teemades, siis selguski, et tema on tõmmanud ülekaalulisele nagu võrdusmärgi just, et ta on siis väärtuslik. Mm. Ja kus see tuli, oli see, et klassis siis osasi tüdrukuid kiusati ja tüdrukud hoidsid tema poole, sest et tema oli see suur kaitsev selline mõmmi heas mõttes. ja tema sai läbi selle tunnustust, et ta oli suur. Nii et temal oli nagu see veendumus, et ülekaaluline olla on just hea, see on atraktiivne. Mm-hmm. Ja see on täiesti crazy, on ju, et tegelikult see toitumine on nii palju rohkem ja nagu sa rääkisid sellest kalorite mahust, kalorite lugemine tõesti selles suhtes. Ma ei saa öelda, et on kõigile täiesti mõtetu, et kui inimene on ikkagi väga, väga tugevas ülekaalus ja see on ta tervisele ohtlik, siis mõnikord tema puhul toitumiskava on väga hea plaan ja talle väga sobib see, teisele ei sobi see üldse. Aga loomulikult me ikkagi võiksime aru saada, et kalor on ikka nii... nii lai mõistelis. Ja see ei defineeri kuidagi toiduväärtust, et me võime ju näiteks ka kaloraasilt siis süüa just kui nii palju kui vaja, aga olla tohutus toitaine puuduses. Mm-hmm. Et kui me saame oma kalorid ainult ikkagi, ma ei tea, nisu jahust ja Coca-Colast on ja siis me oleme tohutus toitaine puuduses. Jaa. Et jah. Ma olen seda näidet siin varem ka toonud siin podcastides, aga see sama näide, et kus võid need kalorid kätte saada, siis ebatervislikus toidust, aga olles tegelikult defitsiidis, ilma endale aru annmata. Mul oli kunagi, vaalselt kaamera vahetame ja läheb meelest ära võibolla. Mul oli kunagi töökaaslane, kui ma töötsin ühes ettevõttes, siis oli töökaaslane. Minu vanuses olev naisterv natuke vanem. Ja ta selle 2 aasta vältel, kui ma temaga seal koos, nii palju kui ma seal päevi koos veetsin, teda aegalt nägin, eks oleme töötsin vahetustega, mõni päev ei olnud, mõni päev olid. Ma nägin täna iga päev söömas ja joomas ühe pikka juustusaia ja 1,5 liitrit Tartu limonaadi. Ja ma ei tea, mis ta kodus sõi, ilmselt mitte midagi väga erinevat, aga selle oli 2 aasta jooksul kogu aeg lõunaks sama asi, mis ta sõi ja jõi. Ja ta oli üsna kehva, üsna nõrga ja ebaterve välja nägemisega, ta suitsetas ja ta oli käinud juba selle jooks, kui mina seal olin. 2 või 3 korda neerukivide opil. Ja ta ei lõpetanud. Ja see ongi, et ilmselgelt, ma küsin ka, et miks sa midagi muud ei taha süüa. Ta oli maitse. Ja ta on kõht täis. Sa ei teeb kõhu täis. Seda aga loomulikult teeb. Loomulikult ta teeb kõhu täis, aga sa ei saa mitte midagi, armas inimene. Aga see rääkimine ei väidanud. Et kahjuks see niimoodi on, et kui inimene... Ma ei tea, oskad sa äkki nõustajana või nagu nõu anda, mida nagu, kuidas nagu seda jääd murda, kui inimene päriselt vaatab nüüd enda toitu, ta on ees sai ja limonad
ja sina siis sööd seal värviliselt mingit tatarrooga või riisirooga , on sul see kana või taimne saadus , valgune , vahet ei ole . sul on mitmekesine toitumine ja ta ütleb sulle , et aga mind ei ahvatle . kuidas seda inimest murda , kuidas seda aidata , sest tegelikult on probleem mm. ? Ausalt öeldes teine inimene ei saa . ja see on ka põhjus , miks näiteks mina ei võta vastu kliente , kui mulle kirjutab kellegi sõbranna või kellegi naine või mees või ema või mis iganes kirjutab , et mul üle , ma ei tea , mul elukaaslane on ülekaaluline , et ta võiks endaga tegeleda , et tahaks ta saata sinu juurde , siis ma ütlen alati , et las ta siis kirjutab mulle ise . et teine inimene ei saagi ja ei peakski võtma vastutust . et välja arvatud juhul , kui seesama inimene on öelnud , et mul on sellega raskusi , ma tahan muutuda , aga ma ei tea nagu kelle poole pöörduda , ma vajan abi , see on hoopis teine teema . et siis see tahe on ikkagi temas endas olemas . aga see , need kõrvalt sellised ütlejad , ega need mõjutavad ainult sellised targutajatena ja see paneb tegelikult seda inimest tundma , et jah , et nagu mina sellisena , nagu ma olen vale ja mulle antakse hinnanguid , et see ei ole tegelikult üldse toetav ja see paneb tundma ka seda , et teine inimene ei usu , et sina ise tead , mis on sulle kõige parem . et see nagu ei ole väga abistav jõud . Lähme teemadega siia emotsionaalse söömise juurde . Natuke räägi , mis see on , kust see tuleb ja miks on toidul emotsionaalsed väärtused küljes ? Kuidas sa nagu näed seda , et toit ja emotsioonid omavahel seotud ? no alustuseks ma ütlen , et see on täiega eluterve , et emotsionaalset söömist on ja üleüldse emotsionaalne söömine kui selline ei ole üldse mingisugune kurjategija . kust see tuleb , neid aspekte on hästi palju , need on kultuur , mingid suured sündmused , traditsioonid ja kui minna nüüd individuaalsemaks , siis kust need paljud asjad ikka , lapsepõlv ja igasugused kodused mustrid , et kui me mõtleme selle peale , kuidas me näiteks tähistasime mingeid sündmusi , kas sinna nagu , kas toit oli osa sellest , milline toit oli osa sellest . Premeerimissüsteemid väga paljudel vanematel on see , et kui teed midagi hästi või käid , oled seal tubli , siis saad kommi , onju . või mis minu meelest nagu kõige hullem on see , et magusat saad siis , kui soolane on söödud , mis tegelikult tõstab selle magusa nagu veel ihaldusväärsemale kohale ja see soolane on lihtsalt mingi nõme takistus , mis tuleb läbida selleks , et saada see magus . mida rohkem sa keelad , seda rohkem sa tahad seda magusat saada . absoluutselt , absoluutselt ja siis lihtsalt sealt tegelikult juba alateadlikult täiesti sa tallud endale sisse selle mustri ja on väga suur tõenäosus , et täiskasvanuna sa premeerid ennast just nimelt selle sama asjaga , mis siis sinul oli lapsepõlves . ja nagu ma ütlesin , siis see emotsionaalne söömine kui selline minu meelest ei ole halb asi , sest et inimesel on ju kingitud nii palju meeli ja aistinguid , et loomulikult nagu elu on palju nauditavam , kui me kasutame seda ja see toit meile maitseb ja on mõnus ja tekitab mingeid emotsioone . aga küsimus on ikkagi selles , et kas emotsioonid kontrollivad sind toitumise puhul või vastupidi , et kus on sinu tasakaal ja kas see on sind toetav käitumine , kus sa sellega nagu seisad ? lisan võrrandisse veel selle ka , et jälle tuleme selle mikrobiomi juurde korraks , et kui vanasti on vaja öelda , kui aasta tagasi arvati , et meie emotsionaalne seisund mõjutab meie soolestikku ja meie seedimist ja ütleme üldse ainevahetust või siis soolestikku , siis tegelikult täna näitab teadus juba vastupidist , et tegelikult mikrobiom on võimeline mitte ainult , võib-olla sõna kontrollima kõlab liiga rangelt , aga on võimeline mõjutama meie tundeid , emotsioone ja seda , mida me tegelikult kogeme . et see omakorda viib mind ka selleni , et sa mainisid ka seda , et väga raske on siis kellelegi öelda , et magusat saab pärast soolast . seal tekib automaatselt sama reaktsioon , et see , mis mul keelatakse , ma tahan seda üha rohkem
ja me oleme seda lapsepõlves näinud , mina näen seda oma lapse pealt ja ise ka täiskasvanu eas samamoodi , aga täiskasvanud on natuke mõnus trikk , mida ma soovitan . Täiskasvanud on see lihtsam teha , sest et nad suudavad mingil määral ikkagi teadlikult aru saada , et okei , ma söön seda pärast või ma teen teistsuguse valiku , aga laps on ikkagi kohal nüüd ja praegu ja tema ei saa aru , mis asi on pärast . tal on nüüd , elab hetkes kogu aeg . siis ära peita ka magustoitudesse ube , ma ei tea , mingit bataati , porgandeid , noh , tsukiinit , niisuguseid asju on võimalik magustoitudesse ära peita niimoodi , et see on ikkagi magustoit , aga ta on sul sees ka juurviljad ja kaunviljad või köögiviljad , ilma et see maitset väga mõjutaks . et see on üks viis , mida me oleme näinud , mis on tõesti töötanud ja töötab meie puhul ka . et kui lapsele teeme mingit , näiteks , ma ei tea , šokolaadismuutit , noh , seal on ka ainult siis mingisuguse pähklivõi , mingi taimne piim , sul on seal linaseemned , chiaseemned , natuke kaerahelbeid , banaani , toorkakaod ja nüüd sinna sisse on võimalik peita kas must jube või isegi näiteks peeti toorest . noh , et ta saaks , maitse ei muutu , aga ta saab oma toitained kätte , sest muidu ta võib-olla sööks neid lihtsalt niimoodi nii palju , et noh , kui talle peet maitseb , aga lihtsalt mõttena , et see on koht , kus sa vaata , saab asju peita ja ka täiskasvanud sama asja teha . Nad ei saa tegelikult aru , kui sul ei ole kuskil mingis brownis on see bataat sees , sa ei saa aru tegelikult sellest . see on hästi hea nipp , aga mul enda seisukoht on see , et vastupidi , pannagi , teha see magus asi braunid peediga , teha see veel toitaine rikkamaks , panna sinna peeti ja ube , aga öelda seda lapsele , et vaata , kui palju väärtust me siia lisame , et õpime tundma , näe , uba on selline asi , ta aitab sind sellisel moel ja ta annab sulle seda väärtust , et paneme seda ka siia sisse , et siis on nagu eriti , et võib-olla jah , kellele sobib , kellele mitte , aga mina soovitaksin just nagu highlight ida või nagu esile tõsta just seda , et kui me paneme siia lillkapsast mõnusalt magusa smuuti sisse ka , siis on veel parem sulle selle ja selle pärast . et teistpidi nagu tähistada neid köögivilju . et see lähenemine on meil , et mu elukaaslane alati seletab talle või noh , meie tütrele , aga ma just mõtlesin selle seisukoha pealt , et kui on nagu täitsa trots vastu inimesele , et siis noh , et on inimesi , kes ütleb mulle , et mis seal sees on  no , aga siis ma ei taha . just , sellepärast ma ütlesin ka , et just, kellele . see on hästi individuaalne nagu lähenemine jälle , onju , et aga jällegi see on psühholoogiline . aga mõtlen , et kuidas selle emotsionaalse söömisega nagu toime tulla siis või mis see lahendus on siis , et noh , jällegi tuleb emotsioon , et tahaks šokolaadi . ja tihtipeale need ihad ja need tahtmised ja need vajaduspõhised söömised tulevad siis , kui on emotsionaalselt raske , stressi puhul ka , et noh , mina näiteks tugevalt tunnen , et kui mul hakkab kerima mingi stress , siis ma tahan karastus jooki . noh , aga mul on see lapsepõlvest kaasa tulnud sõltuvus , millega ma olen siin ju tegelenud , puhastused on aidanud mul seda kontrolli alla tõmmata väga jõuliselt , mul on ära kaotanud see kihk nende järele , aga ma tean , et see on koht , kui ma sinna käe annan , siis ma kukun sinna tagasi , et see minu suhkrusõltuvus on karastus jookid aga kuidas seda siis nagu nüüd siis kontrollida , sest noh , kui ma iga kord olen olnud järele sellele , et mul lihtsalt stress praegu , ma tahan šokolaadi saada , siis sa väga noh , siis see on nagu seal poed nagu vabanduse taha peitu lihtsalt , sa tegelikult ei tegele selle tuumprobleemiga . kuidas sellega tegelikult tegeleda siis , selle emotsionaalse söömisega ? jaa , noh . kuidas ma tõmban piire või noh , kuidas ma siis kontrollin seda ? jaa , just , noh , nagu ma ütlesin ka , et siis teatud maani see ongi täiesti okei ja see on eluterve , aga kui sellega on probleem , siis üks täiesti praktiline selline ülesanne , mida ma soovitan teha . tulla sinu juurde . mida ma soovitan teha niimoodi , et kirjutada läbi . jah , see on ka ülesanne , mida me võime koos teha , aga see on ülesanne , mida võib tegelikult absoluutselt igaüks kas või kohe praegu pärast podcasti seda teha läbi . et kirjutada ülesse ja kaardistada , et millised on need emotsioonid , mis panevad sööma , et ei ole sugugi niimoodi , et on ainult premeerimine , et mõnel on see ka üksildustunne , igavus , soov midagi edasi lükata või et me teame , et me peame tegelema millegiga , millega me ei taha . ma parem näksin või mul on vaja veel perele õhtusöök ära teha ja nii edasi , nii edasi . aga samamoodi ka populaarsed premeerimine , lohutus . panna kirja need emotsioonid ja vaadelda neid ja tõesti nagu korraks vaadata ausalt otsa sellele , et okei , see on nii . ja siis
panna sinna järele kirja need asjad, mis sa siis tavaliselt sööd. Ja üldiselt on need sarnased asjad, näiteks ma ei tea, premeerin veiniga või premeerin magusaga. Panna kõik kirja, jällegi tunnetada, kaardistada, õppida ennast tundma. Ja siis kolmandaks panna kirja mingisugused lahendused, mis sinu jaoks täidavad seda emotsiooni. Näiteks, kui sul on vaja lohutust, siis mulle tõesti meeldib näiteks vannis käia. See tegelikult nagu täidab ka minu vajaduse või premeerimine, aga mulle väga meeldib kinos käia või vaadata head filmi. Et mingid asjad, mis ei ole toiduga seotud, panna kirja omale. Ja ega see ei käigi niimoodi, et sa kohe hakkad integreerima sellepärast, et inimene on ka harjumuste ohver. Aga kui sul on need asjad reaalselt kuskil kättesaadavalt nagu üles kirjutatud, sa oled teinud seda neutraalses keskkondas, neutraalsel ajal, vaadanud seda nagu hästi ausalt, siis see aitab sul tegelikult hakata nagu tähele panema neid hetki, kus see peale tuleb, esiteks emotsioon, ja teiseks sul on kohe võtta see list. Okei, ma vaatan korraks oma neid tegevusi, mis ma olen ise kirja pannud, ja see annab sulle võibolla nagu kohe see idee, mida teha, et minna koeraga jalutama või helistada sõbrannale või mis iganes. Ja miks mitte jagada seda mõne lähedasega, et kuule, mul on praegu käimas selline ülesanne ise endaga või selline väljakutse, et kuidas sa tunned, kui näiteks mul tuleb peale see, kas on okei, kui ma helistan sulle ja ütlen, et nüüd on see hetk, et saad minuga natuke jutustada või midagi, no. Et reaalselt nagu panna fookus nendele, et aga mis veel annaks seda. Ja mingi aeg see jällegi muutub juba loomulikuks. Et, ja üks nõuanne on veel see, et ideaalis võiks tõesti olla niimoodi, et kui meil on kodus kapis küpsised või chipsid või mis iganes, et siis me suudame olla selle toidu ümber nagu neutraalsed, et ei ole kohe seda tunnet, et ma kohe pean kõik ära sööma. Aga kui me oleme veel endaga sellises kohas, et need asjad triggerdavad ja käivitavad need isud ja see emotsioon ja kõik see, siis võibolla on targem mitte omada neid asju omal kapis see aeg, kui sa nagu paraned sellest, noh, nii öelda paraned, nagu see oleks mingi haigus on midagi, aga ma mõtlen see, et noh, narkoman, kes on võõrutus ravil, on ju, et tema... Sa ei saa lehvitada selle narkotsikoidi. No täpselt on ju, et ühel hetkel ta kindlasti jõuab hetke, kus ta saab olla oma ainete keskel ja öelda, et see ei puuduta mind üldse, see ei triggerda minus midagi, on ju. Aga see aeg, see tee sinna, võibolla kõige targem ei ole seda teha nagu koos selle kotikesega endal silme all. Et võtagi natukene kodus, teha mingisugune inventuur seal kappides ja öelda oma partnerile või pereliikmetele ka, et kuule, mul on praegu enda jaoks vajalik teha selline muutus, mind aitaks see, kui te neid asju koju ei tooks. Aga kuidas, isiklik kogemus, et kuidas tulla toime olukorraga, kus partnerid on kaks äärmust, just selle sama näitelusel, et mina olen see, kes ei suuda tihti peale poes ei öelda asjadele, aga kui nad kodus on, ei soovi neid süüa, ma soovin siis, kui ma tuleb tunne. Aga elukaaslane, kui see on kodus, siis ta ei suuda oodata. Ta peab ära hävitama selle. Ja siin on nagu see koht, kus siis mina tunnen natuke sellist nagu mõlemate vastutust või süüd, et mina ju tõin selle koju on ja tema seda vastu panna, mina suudan vastu panna tegelikult, kas ma siis peaks peitma või mida siis nagu teha, sest mul võib sellist asi nädal kaks, mul tuleb isu peale, siis ma söön. Mul nagu see, ja ma saan on see lapsepeale tunnud, ma mäletan väga selgelt, kus tunnud on see, mul kunagi vanaema ja vanaema tõi mulle väga tihti käis tööl, eks ole kuskil talas mingi meie juures, käis tööl või käis väljas kuskil ja siis alati tõi õhtul mingit, mida mingi tupla batooni või snickersi batooni. Ma ei söönud ära kohe, ma panin selle sahtlisse. Mul teinud sahtli täis need asju. Mul ei olnud nagu sellist iha, aga kui tahtsin, siis ma teadsin, et mul on võimalus võtta. Ja see nüüd ilmselt kaasa tulnud selle ajaga siia, et eskas on hea samamoodi, et mul ei ole seda kihka kohe ära süüa, seda asja, mis kapis vedeleb, vaid siis, kui mul tuleb tunne, et nüüd ma tahaksin midagi saada. Ja kuidas siis nüüd selles, et meie, ütleme minu ja naise dünaamikas toime tulla, et kumb siis alla on, peaks anna poes alla andma ja mitte tooma või tooma ja ära peitma?
väga hästi on ju laste pealt näha, kui on see jõulukalendrite hooaeg, on siis seda tüüpi, kes mõni sööb ette ja siis ütleb, et nagu, ja siis loodab, et äkki vanemad saab uue kalendri, siis on neid, kes võtavadki nii nagu on õige, nagu on ette nähtud, ja siis on neid, kes koguvad, siis 24. saavad kõik ära, et mina olin ka see viimane vanem. Et jaa, noh, ilmselgelt see ei ole lahendus, et mees saab oma chipsi süüa ainult vetsus või midagi, et eks ta on selline kokkulepete teema, et kodus ikkagi nagu suhetes ikka see rääkimine on kõige alus, et jah, ta on üldse see partnerite ja perekondade teema on selles mõttes natukene keeruline, et minul on ka olnud kliente, kellega me näiteks töötame ja lepime siis kokku mingisugused muudatused, mida ta toob sisse ja ta tuleb tagasi ja ütleb, et ei saa neid teha, sest et partner võtab isiklikult. Et tema on alati seda haklia kastet teinud sealihaga, ta on alati pannud sinna peekonid sisse ja ta teeb alati seda jahuga ja koorega ja mis mõttes sa tuled ja ütleb mulle, et see enam ei kõlba. Ja et tohutu egode mäng kodudes ja sellest on nii kahju, et päeva lõpuks asi pole sellest kastmes, asi pole kellegele liiga tegemises, asi on selles, et üks inimene tahab muutust, täpselt, ja ainult paremuse poole. Täpselt, et tegelikult see, kui su partner saab tervemaks või tervislikumaks, see muudab ju kõike ka kodus, sellepärast, et kui üks inimene tunneb enda kehas palju paremini, siis see kõik peegeldub nagu väljapoole ka, et kõik võidavad sellest. Et jah, see toetamine on väga tähtis tegelikult. Kuidas toetada? Noh, siin mul on väga raske nõu anda, sest et suhted dünaamikad on nii erinevad, aga mina usun ikkagi väga palju sellesse selgitamisse rääkimise, et kui üks ikkagi ütleb, et no tal tõesti on raske, tal tõesti on väga raske, siis arutadegi, et mis võiks olla see kuldne keskmine, mis võiks olla see lahendus, kas see isu tekib ainult ühte sorti küpsistega või kõikide maailma küpsistega, kas on midagi, mida noh, võiks teha teisiti, Ja tuleme korra siia selle küsimuse juurde, et kuidas peatada ülesöömist? See on ka midagi, mida ma tunnen, et ma ise olen nüüd hakkanud teadlikumalt tegema, sest mingi hetk, kui ma sain nagu aimu sellest, et sain soovituse siis osanaga kuskilt mingilt arstilt. Ja siis ma ei mõtle nagu, et käisin visiidil, aga netist vaatas mingi podcastest, siis seal üks just oli see doktor Will Bulshevits, kes on siis gastroenteroloog ja mikrobiomi nii-öelda siis spetsialist. Tema ütles, et ja mind kõnetas see just, et püüdke nagu süüa niimoodi, et 80% täis. No, see võib inimesele kõlada nagu sellisena, et kuidas ma nagu seda protsentuaalset skaalat nagu mõõdan, et see tegelikult on lihtsam, kui see tundub. Ja ma, kui ma seda olen nüüd jälginud siin, alati ei õnnestu, eriti selliste päevade, kus mul on, ma ei tea, noh, tõesti, noh, näiteks päeva jooksul ei söö mitte midagi, nii hektik päevliselt on ja kuidagi ole isu võibolla ei taha ja jõua ja mis muidu sinest juba tegelikult on täitsa paigast ära tegelikult ja peaks niimoodi olema, aga et on õhtu koju ja seal on näljane nagu mingisugune hunt, eks ole, või lõvi, siis ma lihtsalt kuhjan endal taldrikusse rämeda kogu selliselt, siis ma söön just täiesti üle, noh, niimoodi, et sul on lihtsalt ägised, saad aru, et see ei ole õige, aga sa sõistiks söö kiiresti, see ei mälu normaalist toitu, tänu millel ilmselt ei imendu ka hästi seda ära kõik ja siis sa sõistad täiesti täis. Ja kiiresti süües magu saabki kiiremini täis, seda ma olen ka märganud, et kui see oleks rahulikult, võibolla siis see ports tegelikult ei tunduski nii suure, aga kui ma kugistan, noh, nagu kaev, siis ino mälumata ja siis saab väga kiiresti täis. Ja kuidas nagu piirata üle söömist ja kuidas üle söömisega paremini toime tulla? Mis on sinu soovitused? Kris, ma võin öelda, et ma olen toitumisnõustaja ja ma sõin ka üle mõnikord. et sellest ei ole nagu tõesti, mul on kuidagi pean tähtsaks jukest leebet suhtumist. Kui ei oksenda, siin okei. Pigem nagu see, et kui emotsionaalselt söömist esineb või ülesöömist esineb, et siis tõesti nagu ei ole maailma lõppaine, et neid asju tuleb ette. Selle nimi on lihtsalt inimlikkus ja humaansus, et see on okei. Ja kõige tähtsam päeva lõpuks ongi ennast mitte piitsutada sellepärast, mis oli, vaid pannagi fookus sellele, et okei, see oli mulle peegel, ma sain aru, ma tegelikult ei tunnud end peale seda hästi, ma salvestan selle kogemuse, et tegelikult see ei ole hea tunne
ja proovin seda meeles hoida, et noh, see on nagu kõige hullem, mida saab teha, et kui sa söödki üle, siis järgmine päev ja näljutad ennast, on ju, et nii-öelda karistad ennast mingite smuutidega, mis sulle isegi mitte ei meeldi, on ju, hambad ristis teed ära, sest ma pean paastuma, kuna jõulud olid. Ja siis lõpuks oled selles joo-joos, et siis üle järgmine päev sa sööd jälle üle ja siis tunned end jälle halvasti, et noh, see ei ole üldse edasi viiv jõud ja see ei ole üldse jätkusuutlik. Et kust üle söömine tekib, et jällegi mõelda enda puhul, on ja millal need asjad juhtuvad. Mõnel juhtuvad siis, kui sul on magamata öö, sa oledki tegelikult tohutus energia puuduses, kõik, mis su keha tegelikult vajab, on uni või rohkem energiat, aga keha hakkab sulle märku andma isude näol, sellepärast, et see on kõige kiirem energia, mida ta saab saada, on ju. Et enamasti ka maguseisu või kiired süsivesikud, et noh, siin tuleb mängu teadlikkus. Võibolla saad teha powernapi, on ju. Et teha endaga check in, et kas ma olen joonud täna vett, kuidas ma olen maganud ja mida ma täna söönud olen. Ja samamoodi nagu sa ütlesid, ülesöömine tekib tihti ka siis, kui sa oled enne seda olnud pikalt näljane. Täiesti normaalne. Me näeme toitu ja kohe käivitub siuke hõgimise režiim, sellepärast, et keha mõtleb, et teid sa lõppe, et äkki see on viimane kord, kui ma saan, siis ma pean jälle olema näljas. Mm-hmm. Ja noh, ka see, et veresuhkur on enne seda langenud nii madalale, et see kõik... Süsteem on hullumas. Jaa, täpselt süsteem on hullumas, on ju, et ideaalis võiks tõesti olla niimoodi, et me sööme siis, kui me ei ole juba siukses hängri olekus, on ju, ja me lõpetame siis, kui kõht ei ole veel täiesti pungil, et minu puhul näiteks aitab ka 1-10 skaala, sellepärast, et see on hästi lihtsasti tehtav, see on hästi konkreetne ja ma teengi endaga check in, et kui ma söön, kui täis mu kõht on 1-10. Ja sellel on nagu lihtsam vastata, kui sa võtaki nagu numbritesse või on, on nagu selline konkreetne, et ei ole see kummäärane. Ja küsidagi endalt, kuidas ma ennast tunnen. Aga mis minu ja mõelest nagu kõige tähtsam, noh, lisaks muidugi sellele, et söö aeglaselt ja mälu läbi, üle söömist tuleb kõige rohkem ette siis, kui me ei ole kohal. Ehk siis, kui me samal ajal teeme tööd ja sööme või vaatame telekast midagi juba huvitavat ja sööme, siis tõenäoliselt see ports on palju suurem kui siis, kui me sööksime lihtsalt rahus vaikuses keskendudes sellele toidule. Sest et kui me paneme snäkid filmi ajal lauale, siis peale filmi me tõenäoliselt isegi ei oska öelda, mida me sõime ja kui palju me sõime. Me isegi nagu ei tunne, me saaks sealt seda väärtust. See ei tähenda jällegi, et filmi ajal nüüd ei tohi kunagi enam, kinno ei tohi mingit snäkki võtta. Mitte seda. Küsimus on ikkagi nagu jällegi selles, et kus sa seisad endaga ja millist muutust sina pead tähtsaks nagu rakendada ja millist mitte. Et aga just see kohalolu, et päriselt ka nagu mõelda, et kui palju me oma päevas oma toidukorrad sööme niimoodi, et me vaatame seda toitu, me nuusutame, me oskame kirjeldada tekstuure, me oskame kirjeldada seda maitset, et mitte lihtsalt, et päris hea oli, vaid oo, mõnus, siin mängib hapukus, siin mängib maguses, on ju. Ja kui sa, noh, esiteks see toit on niimoodi palju nauditavam ja teiseks tõesti sa söödki rahulikumalt, sa sööd läbi naudingu, sa sööd mõnuledes ja sa paned tähele, kui su kõht saab juba rohkem täis ja sa paned tähele ka seda, et kuidas see toit siin tundma pani. Ehk siis sa kaardistad ka nagu seda, kas see toit andis sulle energiat või võttis energiat. See jällegi orgaaniliselt aitab sul hakata tegema nagu valikuid, mis toetavad sind rohkem. Ma väga tihti kodus teen seda. Mm-hmm. Ei ole üldse raske tunnistada, et väljas ei tee seda. Ja seepärast tundub teine kord väljas toit ka parem, sest sa oled rohkem kohal. Aga kodus väga tihti ma söön ja vahin samal ajal kus mõnda mingit harjuvat videot või mingit entertainment asja, mis ma veelib vaadata sealt. Ja ma teadustan teile, et see tegelikult on jama, aga see on nii suur, ei teagi, sidesõltuvus isegi või sidusõltuvus, et kui on söögi aeg, siis ma teine kord ikkagi väga tihti haaran selle.
läpaka sinna kõrvale lihtsalt tuimalt , eriti kui ma üksinda söön , kui ma söön perega , siis on nagu teine asi , aga üldiselt kui ma söön üksinda , siis on paraku nii on , et tuleb tööd teha . Ja seda räägivad tegelikult väga-väga paljud inimesed ja see on kuidagi noh , tänases päevas tõesti meil on nii palju , mida me tahame kogeda , nii palju , mida me nagu mida me tahame teha , on ju , tempod on kiiremad , kõike on vaja , et siis kõik käib käigu pealt rohkem ja tõesti , kui seda on liiga palju sinu jaoks , et valmistada toit , süüa , seal võtta tund aega söömiseks , on ju , tuua oma menüüsse vaheldust , ehk siis teha kogu aeg erinev toit , on ju , täiesti arusaadav , et seda on liiga palju , sellepärast et füsio ütleb sulle , et ainult 30 mintsa päevas tee neid harjutusi , toitumisnõustaja ütleb ainult pool tundi päevas , nii palju ikka leiad , on ju , psühholoog ütleb sulle , et tee oma , ma ei tea , seda praktikat , on ju , et see on ju ainult 15 minutit päevas ja lõpuks sa nagu vaatad seda kõike , mis sa pead tegema ja sa mõtled , aga mul ei ole seda aega . See on normaalne , et siis peabki mõtlema , et mida sa saad nagu integreerida , et okei , võib-olla tõesti lõunad mõnikord on vaja ühendada koosolekuga , on ju , aga nädalavahetused , aga õhtusöök , on ju , või noh , kuidas kellegi jaoks , et kas on ikkagi mingid kohad , kus ma saan seda rakendada ja siis , kui saad , siis proovi ja ole seal nagu väga kohal . ja kui sa saad selle kogemuse , et see tegelikult on nii mõnus ja paneb sind nii hästi tundma , siis sa tegelikult tahad seda teha rohkem . aga üks nipp on ka see , et kui sa , noh , sa mainisid ka seda , et kui sa oled väga-väga näljane , eks , siis kipub olema niimoodi , et see asi , mida me tõstame taldrikule näljasena esimesena , seda me tõstame kõige rohkem . Et võtta kas või omale see plaani , et esimesena ma tõstan taldrikule alati , ma ei tea , salati või köögiviljad ja see on ka niisugune väga nagu praktiline ja igaühe jaoks tegelikult tehtav asi . et me ei alusta toidu tõstmist taldrikule mingist lihast näiteks , on ju , või koorekastmest , vaid paneme esimesena köögiviljad . et siis on ka tõenäoline , et neid sa paned kõige rohkem . siis kui me mõtleme selle peale , et kuidas meie esivanemad võib-olla elasid siin sadakond aastat tagasi , siis või noh , tegelikult isegi vähem aega tagasi , kui nutitelefone ei olnud , ei olnud ka läpakaid võib-olla sellisel moel , et noh , siis neist keegi ei teinud samal ajal süüa ega ei söönud samal ajal ega ei vaadanud kuskilt televiisoritega mingeid asju ja tööd , tehti sööki , söödi , tehti võib-olla trenni , tehti liigutamist , enne magati . täna me näeme , et inimesed kõnnivad isegi niimoodi , et pea on telefonis onju , et ja trennis samamoodi inimesed on jõusaalis ja siis oma korduste vahel siis vahivad oma videosid onju , et kas sa siis oled trennis või sa siis vaatad videot , et seda on nagu kurb kõrvalt näha , sest ma ise ei ole nii ekstreemne nutitelefoni kasutaja . ja seda on tõesti nagu kurb kõrvalt näha , et see on lihtsalt , noh , see on paratamatu kahjuks , niimoodi on olnud , läinud selles mõttes , aga ma usun , et see on ümber pööratav , aga see on väga raskesti tehtav , sest et juba ühiskond kõik käib selle nutikaelaga kohe ka pea maas ja nii on , aga see on lihtsalt huvitav märgata , kui palju tegelikult võib muutuda niivõrd lühikese ajaga , kui palju võib üks pisike uinamuina vidin tegelikult meid mõjutada . Ja siis me imestame , et miks on nii palju ärevust ja seda , et me ei suuda keskenduda ja kõik need asjad , onju , et noh , ongi , et nutiseade kui selline ei ole üldse ka üdini paha , onju , küsimus on selles , kuidas me seda kasutame ja kui palju nagu me kasutame seda enda hüvanguks või kui palju ta meid tuimestab , onju , aga kui ta tõesti võtab sinult ära selle , et sa hindaksid kvaliteetaega oma koeraga või oma lastega või seda jalutuskäiku , ma ei tea , läheb koeraga metsa , onju , kui palju sa päriselt nagu hingad sisse seda , mida loodus sulle kingib , nagu , et sul on alati nagu võimalus kogeda midagi ülimat , kui sa midagi teed või kuhugi lähed ja kui palju sa siis otsustad ennast ikkagi sealt nagu võtta mujale , onju . et noh , meie energia on selles mõttes piiratud , et me mingis mõttes teeme ju valikuid kogu aeg . et noh , kui me oleme seltskonnaga väljas , onju , valime , et kas me ikkagi oleme täiega siin või me oleme täiega oma , ma ei tea , telefonis ja noh , telefon või mitte , et see on ju ka
nii-öelda mõttetasandil , et kui sa , ma ei tea , räägid kellegagi , aga tegelikult mõtetega oled täiesti mujal , siis see on täpselt noh , sama efekt , et sa ei ole kohal või kui sa sööd , aga tegelikult mõtled täiega mingit noh , mingeid homse päeva asju või mis iganes , siis tegelikult see ju võtab ära selle kohalolu . sellepärast ma soovitan kõigile alustada podcast'i , et kõige rohkem , mis podcast on õpetanud mulle nende 4.5 aasta jooksul ja üle 300 episoodi on salvestatud , siis on õpetanud seda kohalolu . sest ma pean kuulama sind , kui sa räägid , sest vastasel juhul ma ei tea , mida küsida ja kuhu jutuga minna , et muidu on see , et ma küsin küsimuse ära , onju , aga minu , my job is done , et sa nüüd pea monoloogi ja siis see saade ei tule nii hea , kui inimesed ei ole interaktiivsed ega ei ole tegelikult kohal . nii et kui tahad kohalolu õppida , siis alusta ka podcast'i ja võib minu poole pöörduda . Ja seoses sellega väike reklaam ka , et võid siis tulla ka salvestama siia Ruumum stuudiosse , ruumum.com , mine vaata , kui tahad rohkem teada saada , siis kirjuta mulle või helista , kui numbrit tead ja tule salvestama , et me pakume 3 kaameraga salvestamist , meil on tippakustiline tehnika ja stuudio ja saab salvestada 4-kesti , 1-2-3 , kuidas iganes soovid , laive saab ka teha , nii et anna ka tuld . Kuidas on sul enesetunne , mulle tundub ammu juba , et sa oled maha rahunenud ja sul on väga hea olla jaa , nagu sa ütlesid , siis usaldada ja just. Olen alistunud sellesse , et läheb pekki . jah , ma ei tea veel siiamaani on ju , kuidas see tegelikult lõpuks on aga... väga hea on , ma ütlen sulle kohe , väga hea on , et mul on viimased 3 küsimust , me hakkame jõudma saate lõppu . Lähme , tuleme korraks ka intuitiivse toitumise juurde , see on midagi , mida ma ei mõista lõpuni , võib-olla ma mõistan , aga võib-olla ma mõistusest tulenevalt tahan saada nagu mõistusele väga ratsionaalset ja loogilist selgitust . aga kehatasandil ma saan sellest aru . Mida nimetaksid sina intuitiivseks toitumiseks , mille poolest see erineb tavalähenemisest toidule või toitumisele ja kellele see võiks tegelikult sobida mm-hmm. ? see on nii huvitav , kuidas intuitiivsest toitumisest täna räägitakse nagu mingist voodoo ja siis , et on mingi täiesti mingi uus asi ja mingi trendikas asi ja ega ausalt öeldes ma ei ole kunagi selle definitsiooni kuskilt guugeldanud või midagi siukest , et minu jaoks on see just vastupidi , see ei ole mitte midagi uudset , see on väga selline ürgne , elementaarne ja loogiline teema , et intuitiivne toitumine minu jaoks , ma siis jah , ei tea seda terminit , aga minu jaoks see tähendabki sellist toitumist , kus sa võtad arvesse enda isusid , sa võtad arvesse enda enesetunnet , enda tervist , mis sulle maitseb , mis paneb sind hästi tundma ja sa oled sellega kontaktis . ehk siis intuitiivne toitumine minu jaoks ongi siis ühendus nagu teadlikust toitumisest ja kaasates sinna juurde sellised emotsioonid ja tunded ja mingisugune tasakaal seal vahel . ja kuidas sa üldse selleni ise nagu jõudsid või mis hetkes sa said nagu aru , et okei , ma nüüd julgen ennast sildiga intuitiivne toitumisnõustaja siis nii-öelda justkui sildistada ja saan seda inimestega selgitada . Kas sa ise lugesid kuskilt selle kohta , kuulsid selle kohta midagi või see lihtsalt tekkiski sul see , et aga ma teen asja nii intuitiivselt ? kusjuures mina pole ennast kunagi niimoodi nimetanud . See on tulnud kuskilt väljapoolt . okei okay. , veel huvitavam . ja et absoluutselt ma ei ole ennast kunagi nimetanud , ma ei tea , intuitiivse toitumise nõustajaks või midagi siukest , et ma ei tea , minu meelest mingis mõttes kõik nõustajad võiksid olla intuitiivse toitumise nõustajad selles osas , et arvestada ikkagi inimest holistiliselt mm-hmm. mitte just ainult noh , reaalsuses see nii ei ole , et ma tean inimesi , noh , me rääkisime siin emotsionaalsest söömisest , et mõne jaoks reaalselt toit ongi ainult kütus ja makrod mm-hmm. ja ma tean ka nõustajaid , kes on seda usku , et võta ära toidult igasugune emotsionaalne väärtus , et nii on see kõige elutervem , sellepärast et siis sul ei noh , sa oled tuim toidu osas , et siis ei teki ka ülesöömisi , siis ei teki nagu mitte midagi ja reaalselt neid on ja noh , mõnele need sobivad , mina olen noh , täiesti teise otsa , et sa tahad naudingut ? jaa , naudingut üldse , minu meelest elu nagu noh , võiks vastu võtta nagu kõik selle , mis on ju mõnus ja hea ja samal ajal niimoodi , et see meid toetab .
et jah , seda silti ma ei ole tõesti nagu iseendale küll külge pannud . aga ma olen küll väga , ma olen väga tunnete inimene , noh , ma olen hüperemotsionaalne inimene , ma olen väga tundlik inimene ja ma tõesti usun sellesse , et meis kõigis on hästi suur ja vägev kompass olemas , kui me mitte siis ainult ei oska seda kasutada , aga kui me ei tuimesta teda igasuguste tehislike substantside , jah , on ju , et igasuguste asjadega ja kuidagi saame lihtsalt ühendust selle enda sisetundega , et siis mina usun sellesse , et iga inimene tegelikult teab ise , mis on talle kõige parem . ega mina toitumisnõustajana tean palju vähem seda , mis on sinule õige , kui sina ise . jah , see on see koht , kus tuleb see mõne mõttes controversial ehk siis vastuoluline küsimus on ju , et kui mina nõuan täiskasvanuna või et mu , öeldakse , et vaata laps teab väga hästi , mis ta peab ise sööma , lapse keha teab , sinu keha teab , aga kui mu keha nõuab kurat päevast päeva šokolaadi , jäätist ja kommi ja limonaadi , siis see ei ole ju tegelikult eluterve . või kas siis peaks minema selle vooluga kaasa ikkagi usaldama , sest keha ju küsib . tegelikult on need bakterid ja patogeenid , kes seda küsivad , et kuidas seda nagu poolt nagu lahendada , sest ma näen , see on väga suur õigustus , mida õnneks mitte väga paljud , aga mõned inimesed täiskasvanuna ise teevad ja samuti ka oma lastele , noh , või oma laste kaitsmiseks välja ütlevad teinekord , et aga laps teab , mis laps tahab saada , aga laps ei tea , noh , ta on 4-5-aastane või 7-aastane , ta ei tea , mis asi on üldse toit , noh , et nagu kuidas siis selles maailmas nagu niimoodi navigeerida ? Just , väga hea , et sa selle teemaks tõid , sellepärast et tõesti selle ümber on minu meelest seda arusaama , mis minu jaoks enam ei olegi intuitiivne toitumine , sest et nagu ma ka ütlesin , see on ühendus ja tasakaal teadlikkuse vahel ja tuues sinna sisse need ihad ja emotsioonid ja kõik see , aga sul ikkagi selleks , et tõlgendada oma isusid , teatud maani peab olema ikkagi mingeid teadmisi all ja see on ka põhjus , miks minu meelest võiks hakata seda koolis nagu kindlasti õpetama , on ju . et kuidas me tõlgendame isusid , et kas on niimoodi , et magusaisu tähendab seda , et aga mu keha ütleb , et ta tahab šokolaadi või mu keha ütleb , et ta vajab energiat . keha ei vaja kunagi ebakvaliteetset energiat . keha vajab alati kvaliteetset energiat , on ju . tähendab mõistus  ja noh , emotsioonid võib-olla tahavad saada šokolaadi , onju , et naisena ma saan rääkida ka väga palju sellest , et teatud tsüklifaasidega on niimoodi , et sul on oma mingid kindlad isud ja mingitel päevadel ei aitagi midagi muud , kui see üks hea mõnus tume šokolaad , onju , ja las ta siis olla , onju . et ja kui seda süüa , siis süüa seda tõelise naudinguga , onju . aga just see isude tõlgendamine , et noh , see on nii suur teema , et selle jaoks on vaja tõesti mingi eraldi 10 podcasti , on ju , et ja ma ei saagi seda kuidagi nagu kokku võtta , et aga väga palju mängivad seal rolli tõesti kõhubakterid , ehk siis mis seisus juba on sinu mikrobioom , veresuhkru kõikumised , maguseisus samamoodi , et see võib viidata energiapuudusele , see võib viidata janule , see võib viidata ka sellele , et sul lihtsalt veresuhkur on läinud tohutult kõikuma , sellepärast et hommikusöögiks sa alustasid kohviga , kaerapiimaga ja sa sõid sinna peale tärklise rikka pudru , mis koosnes ainult süsivesikutest . ja sa võid kindel olla , et sellise hommikusöögiga tegelikult sul on kogu päeva vältel meeletud isud ja sa tahad snäkkida . ja siis me mõtleme , et mis meil viga on  et miks mul ei ole iseloomu , et näe , ma olen täiega vean ennast alt , et ma ei suuda ei öelda , aga tegelikult on põhjus selles , et sinu hommikusöök oli lihtsalt väga veresuhkrut tõstev ja sul läksid Ameerika majad käima . et siin ma ütleks , et jah , see tõlgendamine vajab ikkagi teadmisi natukene ja samal ajal ka enda keha tunnetamist . meil on hästi palju vahendeid , et teha seda asja ise . Praegu näiteks seda glükoosisensorit saab igaüks endale külge panna , kasvõi uudishimust natuke vaadata , et mis su veresuhkur teeb . aga see on ka koht , kus tulla toitumisnõustaja või toitumisterapeudi poole , et meil on väga palju häid spetsialiste , et kasutagem seda võimalust .
Sa vastasid ka viimasele küsimusele, ilma et ma küsin seda. Siis ma spontaanselt usaldan tunnet ja tõmban siin kohal piiri. Kus sind jälgida saaks, kui keegi tunneb, et okei, mind väga kõnetas see, mis sa rääkisid. Ma nüüd tahaks sinu kohta rohkem teada saada, sinust rohkem lugeda, sind jälgida või sinu juurde tulla. Või sulle kirjutada, joonistada, helistada. Kus seda palun teha saab? Nii, väike reklaam ka, et ema, ma olen televiisoris. Ma jää tegelikult toitumisnõustajana tegutsen praegu väga valikuliselt. Et ma selles osas isegi reklaami tunnen, et liiga palju ei taha teha, sest et ma lihtsalt tunnen, et kuna mul on endal hetkel enda elus väga valused protsessid käimas ja väga raske aeg, siis ma tunnen seda, et ma ei saa liiga palju töötada teiste inimestega, sest et kui ma töötan, ma lähen väga sinna sisse. See on minu väga suur miinus, et ma ei oska tegelikult, ma lähen koju ja mul on klient kurtnud, mis ta elus toimub, siis ma lähen koju ja mõtlen, et issand jumal, et tema elus on sellised asjad ja ma elan nagu ise seda liiga läbi, et ma lähen liiga palju sinna sisse ja siin ma olengi saanud aru, et ma pean väga jälgima, kui palju ja milliste inimestega ma töötan. Ja nagu ma ütlesin ka, siis ma võtan ainult neid kliente, kes kirjutavad mulle ise oma lugu. Et ma ei võta neid kliente, kellel kirjutab naine või keegi teine, kellegi teise eest. Et, ole hind hästi kõrgeks. Ja, et see on selline eneseväärtustamise koht. Ja. Et miks on seda nii raske teha. Et minu suund on jah rohkem üldsegi toidu fotograafial, küll aga loomulikult kutsun ma kõik üles oma blogisse, mis on miaspiration.com ja peamiselt siis sotsiaalmeediakanalitel on mul Instagram, et Instagrami ma tegin ka alles siin paar aastat tagasi, et ma olen nii vana kooli inimene, et mingit TikToki või mingit suksid asju mul nagu üldse ei ole. Mul ka ei ole. Ja ilmselt tule ka, ma isegi ei viitsi süveneda. Jaa, täpselt. Et... Aga Facebooki ei ole? Facebook, ma vastan täiesti ausalt, on mul ühendatud Instagramiga, nii et see, mis tuleb Instagramis sinna automaatselt läbi, see on ja ma isegi ei käi seda nagu üle vaatamas, okay. Et põhiline on jah, blogi ja mingi hetk ma olen ka nii-öelda sellistes appides või platformidel, mis on nagu tasulised ja seal on erinevad blogijad, mingid tervislikud retseptid. Ma küll ütlesin tervislikud retseptid, aga tõttu ajal mul üldse see väljand ei meeldi sellepärast, et nagu me ka ütlesime, et mis on kelle jaoks tervislik. Ja see on defineeritav, küsimus on alati elustiilis nagu tervikuna. Küsimus on ka selles, et kui me näiteks võtame, ma ei tea, salati, mis just kui oma toitainete poolest on tervislik, aga me ei talu selle maitset ja meil on mingi jube stress seda süüa ja me teame, et ma ei taha seda, aga ma pean või seda selleri mahla jooma, kas siis selle mõju päeva lõpuks su kehale on tervislik või mitte. No, pigem mitte. Just täpselt, et tervislik on nii suhteline, mulle tegelikult ei meeldi seda nagu väljendit kasutada. Aga jah. Ja. Väga vahva. Aitäh sulle. Aitäh sulle ka. Kas sa tead, kaua me salvestanud oleme? Jah, pole õrnaimagi. Podcast on kestnud tund 47.50. No, vaesed kuulajad. See on keskmine pikkus minu podcasti, nii et no worries, pigem sul endale üllatuseks, et jutt aeg lendab. Aeg lendab ja ma usun, et kuulajatel oli saa põnev. Egas midagi, mina tänan sind, hea kuulaja ja vaataja, kui sa otsustasid seda YouTube'ist või Facebookist video hoopis vaadata, mitte kuulata, siis aitäh, et oli meiega. Ja juba järgmine episood on siis Laura Valguga, öeldakse niimoodi või käendas. Eesti keel on nii keeruline, et järgmine saates on Laura Valk ja see juba tuleb siis siin veebruari lõpupoole või veebruari kolmandikus välja. Nii et jah, tule kuule seda saadet ka ja mine vaata, mis Mia toimetab ja ma ei teagi. Ole terve, ka muud jällegi soovitada. Tšau! Ja mina tahaksin omalt poolt öelda seda, et kui kuuleja sai siit mingisugust väärtust või midagi, mida rakendada või üldse enda
endaga kaasa võtta, siis mul oleks väga hea meel, kui sa seda minuga jagaksid. Nagu me vist mainisime ka, et see on minu esimene kogemus, nii et see teeks mulle väga palju rõõmu. Ja puustiks enese kindlust. Ja seda ka, et ehkki see on selline sisemine teema nii kui nii, aga see teeks mind väga rõõmseks. Ja Kris, aitäh sulle esiteks, et ma sain selle kogemuse, et sa kutsusid ja et sa tõesti hoidsid seda ruumi nii mõnusalt loomuliku ja turvalise ja pingevabana. Lubasin sulle. Ja. Aitäh sulle veelkord ja tšau.